Egbe wa vbe wọ mwẹ vbe mwẹ. Ẹne uwẹ na ta na, te imẹ wa ru ẹsin. Te I wa ru ẹ. Mẹ kere na miẹn. Egbe ya wa wọ mwẹ ye, egbe ma wọ wẹ sẹ mẹ. Iye, ighe school fees. Wa mẹ miẹn ighe school fees erriọ mẹ na, ọ gha sẹ ọghe roommate nẹ vbo. Eh? Wa ya mọ mi igho, wa gualọ eke na ya mọ mi igho. Ẹghẹ na nian wa ya nẹ igho meeting. Iran wẹ te iran khian gbaza, iran khian gbaza, iran rhie igho ladian. I wa vbe ya si ighe school fo nẹ, mẹ ma miẹn, I vbe rre ẹmwẹ ye. Wẹ, vbọ khin? Ye yo, ye yo. Ẹ, ighe school fees ọghe Osa ya mẹ nọ. Ọ wẹ ma wẹ wa vbe a ta ẹmwẹ na sọn. Ma wa vbe ta ẹbun, a ta ẹdin. Wa gha ghi khian na nian. Wa gualọ eke na ya mọ ọmọ o. A ya ra. Ẹ i ma vbe wa ya die ẹdẹ, u ya ta nọ die ni. Ẹdẹ te do gbẹdẹ, ma vbe ye mama vbe ba vbe ru na. Sokpan vbe mẹ re ruẹ ko ye nọ wẹ, ẹ i vbe bu ọmọ na ghẹ deba tota, ọ si ọre. Ẹwu, I te vbe ru ẹre, sokpan ekhue mu mwẹ. Ẹdẹ ma ke ota vbe dian, a gualọ ikọba ẹdẹ ma ke ota, a gualọ ikpin ẹdẹ ma ke ota. Ẹ ghi ugbo ne ọguọmwa gbe, ẹ ghi iwinna na ya iwinna, ẹzọbo na ya iwinna na na sa. Ha? Ọkhan na wa zẹ igho lele ima ne ekpo ma na wa suẹn, na wa rẹn ovbi na dee. Ekhue a gia ye yo a. Ga ba, ga vbe yo ba khian kẹ, sisa ma mi. Ẹhẹ, ayo. Wẹ ya khama wẹ, wẹ ma kha wẹ ne ọ si school. Mọ, ọ si wẹ ne mẹ wa ti. Ẹ o, gẹ wẹ, ẹ o. Ha? Ẹ wẹ ne yo. Ẹhẹ. Wẹ ne ọ tie, ne ọ khama ghi tie, ne imẹ ke na tobọ mwẹ pẹrẹrẹ ẹre. Ma, ekhue ma vbe muẹn nian. Ẹ, wa ta ni. Ọ vbe ye ekhue wẹ, ọkpẹ ne ọ ke zẹ lele ima. Keke ne ọ rhie igho wa yọ, yọ lele. Ya. Ah, basically, ọ de yọ vbe nọ. De yọ. Ya ne ẹvbo ẹre, ne bu ẹre a gha na. Ẹzọ zẹ yọ, vbe ẹdẹ ma ke ota, vbe ẹsẹ ke nuẹ sẹ na. Ima ma vbe ya ra ba ọmọ kpa na vbe ya. Ọmọ ni mo bi sọ ye vbe nọ. Ah, basi kuẹ kuẹ. Abada kọyọ. Kevbe ọkpa ni oni bu wa zẹ. Ẹn. Ẹn na. Ẹn, khian. Mẹ, wa ma wo koko ni nẹ, na tie Osayamẹ. Ni wẹ, iran ru mu ewu dọ ni, iran tie Osayamẹ. Fofo a ye wẹ. Osayamẹ? Osayamẹ. Ne erha mẹ vbe wa tie Abasi. Ẹhẹn, wa nọ. Samẹ, ne ọ ye wẹ ni. Ee, ne ghe ọmose. Ọmosua. Ne ọ na wa gbe Tony yẹn, I na wa like ẹ. So nice, oh. Ẹ ghi miẹn wẹ ghe, ọ ghi na wẹ. Ẹ wo, wẹ khama nọ koko rẹ wẹ. Ẹ to wa friend wa wa rrie. Mẹ vbe mu eso aro vberriọ, sokpan ivbi eso lẹ eso dẹ nẹ kere. Ọ ma vberriọ, vbene u vbe mu iro na rre na, a vbe iro ne ọ ma ẹre nọ. Ẹhẹn, iro a gha zẹ iro na ya rrie okhuo ne ọ ma ẹre nọ. Ọtẹn ha. Ẹ ma tama ni, erriọ wa wẹ vbe dẹ do. Vbene ọ ghi ye na nian, u vbe a ghe otọ rrie owẹ yi, ẹ i to Osayamẹ ma o, wẹ ghi tọ Jesu ku, ya wa mu ẹsu erha vbe ye aro wa rrie ye owa zẹ vba mwẹ, iran wẹ ne uwa ke vba mu. Ọtẹn. Ẹ, wa ta vbe ni. Ẹ, wa ta vbe ni khin. Wẹ, vbene ọ ye na nian, mẹ mwẹ ra, mẹ mwẹ ye. Ọ gberra ma wẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ẹ na miẹn wẹ, mẹ khian vbe wẹ, emwi kemwi mẹ ma bu uwa rẹn, ne ọ ghẹ kemwi vbe bu uwa vbe rẹn rhunmwuda, a miẹn orhiọn ọkpa vbo, ọ vbe sẹ ẹghẹ ne a ya mu igho ye ohu nẹ, wa vbe su mwẹ khian. Ija, ma gha dẹdẹrriọ nian. Oh. Ẹdẹ ma fiota, I wa kakabọ ghọghọ nọ. Ibude ọkpa ni mẹ vbe mwẹ ne uwẹ ogieva na. U na ya khama erha nẹ vbene ọ ta ban. Erha vbe iye na wẹ iran kue ye ọkọ mẹ, igho obọ ma vbe siẹn vberriọ iran kue. Iran na kue yọ nẹ wẹ iran ya nu. Emwi ne a ghọghọ yi nọ, sokpan ọkpa nọ, ne ọ wegbe vbọ. Wẹ ne ọ na ru ọkhan kherhe nian, wẹ te iran ya ru ọkhan kherhe a ghẹ, u do koko ẹki ne ẹyẹn ne ọ miẹn, ne ẹ ya fe wẹ. Egbe ọkhan kherhe ne uwa ke wa zẹ vbe na. Ayọn ke wa keke yọ ẹre, rhunmwuda wa koko ẹnẹ, ọ ma vbe ẹtin do rrie o. Erriọ nọ, wẹ do gbe. Odẹ alama, odẹ alama. Nọ keke yọ ẹre. Erriọ wẹ. Ọ ma ya vbe de gbẹdia agbọn yọ. U ma na miẹn ẹtin agbọn, ẹwẹn ghẹ ugbẹnso ekẹlẹ ẹtin agbọn ye, ọ rre. Wa ye obọ ye lasẹn, u bọ. Wa do rhie amwẹ wa o. Ọ ma, ọ fẹrẹ kere ni school na. Ẹ rrie school. Wa rrie obọ ba mwẹ. Ah, what is that? What is that? Sẹyẹmẹ. Baba. Bẹghe vbene a te vbe ru mwẹ. I ya vbe rhie akọn nẹ, things don rough o, anyhow. Ọ Vbe wa ta, I na mẹ wẹ ogiẹn wa tu zẹ ne u wan naira with your daddy o. Wa wẹ ni ghi ru na. Ya, na wẹ mẹ vbe na wẹ nian. Ọ sẹ wẹ ghẹ ne okpia ghẹ a tie ọmọ nẹ ghẹ de ma tota. Ọ ka ru iyobọ mẹ de, ru iyobọ mẹ de la, ọ ka ma nọ, ọ ka lẹ, wa igho kere rre gun ne ya gba. That's my half orua. Baba. Abasi kuẹkuẹ. Abọ mwẹ obọ vbe degbe. Baba. Ọ ni kere rre gun mwẹ. Baba. Ne obọ na degbe. Ọ vbiẹ rẹ tu wẹ. Irẹn ọkpa vbe ọna, irẹn ọkpa vbe nọkpa. Ọ vbiẹ rẹ ghi mwẹ ra ghi mwẹ ye. Irẹn ọkpa ẹkan ọ vbe gba ọghọ ọtiọnrẹn ne kherhe ne ọ vbe gu ẹre vbe owa, baba. Ighe school mwẹ, ọ khian vbe ya gualọ khian na ne ọ vbe do zẹ. Uwẹ u mwẹ igho, u ma mẹ te zighe school mẹ, ovbi erha ọ vbe rrọọ. Ya. Wa si ọsa vbe na miẹn wẹ te uwa rhie ẹre ye iwinna. Ẹ rriọ nian. Imẹ ma gbe wa. Ẹ tọ ghi a rrie okhuo. Ya, mẹ ọkpa ma suẹn. Ẹ okpia wa koto wa kpa zighe school, zighe school fee ne okhuo na, na dẹ wa biẹ ne ọ khian do rrie. Ke egbe school guy kpa ya sẹ egbe owa ebe nọkhua. Ọ ye rhie ẹre. Mẹ ọ ye ma suẹn, ẹ la ọka ma te ru ekpa ya rria. Abasi kuẹkuẹ, ọ jẹ egbe kha ma rẹn ọ hia mọ. Baba. Ya mẹ. Baba. Ya gu ẹre guan. Ya mọ. Sokpan, ugie ọna okiekie ne ọ rrọọ o. Ẹ i dẹgbe nọ, igho wa si ẹe, wa si ẹe. Ọma. Ọ vbene egbe ya o. Abasi kuẹkuẹ. Ọ khian ru wọ iga mwẹ. Ọtẹn, vbene ẹdẹ ma khian ta ya gu egbe obọ. Osanobua fian gbe uẹ. Osanobua bun wẹ kpo. Wa yọ ọkpa ru, ọ din odẹ nuẹn. Wa ye eva ru, ọ din odẹ nuẹn. Ẹ ti mama te vbe wu gbogbo. Emwi ọmọ ma rre. Alama, gu ẹre guan. Tabẹ mwẹ. Ọ ghe ma vbe. Vbene ehia ye, job ma te ya yọ ma sobọ. Ma do mu ukpa mu werriegbe. Ma na wẹ, ekhue a mu unu uan vbe ẹgbẹko. A i ma eva vbe ghẹ ẹgu ima vbe owa, ma ma vbe ya ọkọ ẹdẹrẹ na. A do họn uan vbe ẹgbẹle ima eva ye owa, wẹ vbọzẹ iran ma na bọ si iran. A i ma sẹ dian, de evbare vbe rrọọ, ẹ igho ne ọ rrọọ mọmọ obọ khama vbe igho mobọ i rre ẹvbo na rre. De evbare rrọọ ne u ho ye ọkpan ne ima ma miẹn ya egberra. Ne u ya de mẹ, mẹ ma vbe ya kan. Ọ bẹghe ne ima vbe, ne ima ya ka le na kota nodẹ. Ne ọ te vbe ne kherhe a rrie school. Wẹ a ghe ni, u khan ni lalẹ ototọ port yẹ. Mẹ rhie evbare ne uwẹ a desi. Ne ma tota. Ya nọ. Ẹ nọ wẹ, ne ima ya lẹ na fo. Usa vbe agbọn ye mi winna. Egbo avbe na agbọn wa ya ra, sa. Emwi kherhe vbe gu wẹ ne uwẹ ye ma na desi. Emwi ọkpa ẹdẹ gu emwi yi. Wẹ zọ bu nọ ma rrọọ. Ya gu ma mu ni ma ya winna. Ẹ tẹ ti te vbe rọ, a ma winna. Ọ ma wu mwẹ tẹmwẹ. Ọ na kpẹn vbo yi. Ah, abi wa wẹ kpa. Ọ gia wu wa. Sayame, Sayame. Sayame leste, Sayame leste. Ọtẹn mwẹ kọ. Ee, dune kwe nọ da mẹ kọ. Abe wa o. Sayame. Sayame, ẹkpo na wẹ wa mu ye school. Ẹkpo ni sọlọsọlọ na, e wẹ wa mu ye school. Ebe ne ọ rre uwẹ khua gbe, ọ si ọna na ye vbe nian. A ma rre nẹ. Sẹ nene ma ta si wẹ, wẹ na ghẹ a rre. Ukpa mwẹ igho obọ ban nian. Ẹ o, a wa gun vbe egbe la wa dẹ ẹkpo. Vbene ebe ma khara kua vbọ. Wa gbogbo. Igho gue mwẹ. Ah. Igho gue mwẹ o. Igho ni koko kẹghẹ ni a de, I mu ẹre emwi agbọn na kpa nọ. Ah. Igho wa gue mwẹ. Jama kota. Eh. Jama kota. Owo, eva. Eva, eha, ene. Wọ khin na, wa ke igho lele ọmwa. Ah. Ba do ka fo. Gbọn ni igho ọmwa ke igho. Eha, ene, isẹn. Miẹn. Wa de nọ mose. Miẹn. Ẹ ya dẹ. Ẹ gọ. Samẹde, Samẹde. Ẹ mu egui o. Ẹ mu egui. Gọ. Ẹ wa nọ. Ẹ dẹkun ta. Ee. Rhunmwuda eni wẹ ne ọ keke na fi owẹ, ẹ dẹkun ta rẹ vbe ẹdagbọn. Ọ na khẹke zọ. Iye gbe igho ya wa gu otọ da yan, ọ na lele ima vbe a yan yan rrie. Dọn. Ẹ dẹ wẹ ya kuan. U dẹ khin ne dọkita do. Ẹ jẹ dugba. Ẹ dọkita. Yan yan godo. Ẹ, ọmọ, ma tie wẹ ma wọ kha mẹ, ma vbe tie wẹ sẹ owa. Ah, baba, ya ye mwẹ. Ẹdẹ na buru kpọ vbe kpa. Wẹ ma fu agban mwẹ ọ. Nọ, wẹ, ovbi ma ghẹ. Sayamẹ. Sayamẹ. Ma tie wẹ ba. Wọ sunu egbe na. Ọ ma egbe wa na. Ẹ kú. Ọ ma nọ. Since when? Vbe school ẹre nọ. A vbe si school fees, ọ ma vbe tie wẹ sẹ owa ba. U ka wẹ ni. Sokpan ima vbe ya do tama wẹ, ọ ke ya ke wa o. Ẹmwẹ na, ọ ye yọ egbe ra be careful gbe. Wa khian khuẹ vbe school. Egedegede ne wa ro, ne ba vbe tie wẹ, du wa vbe tie vbe rhie obọ, vbe u ka wẹ de ni ma. Ọ ya vbe tie wẹ te. Rhunmwuda u ka wa wẹ ji vbe. Ah, basi. Ma ye kue mu ima dẹ. Kakabọ, ọmọ ẹ nọ. Wa vbe mẹ, ma te khian vbe tie wẹ, ma rẹn vbe u ya ni ma. Kakabọ. Ne u ke zigho lele ima, ne u wa la ẹgbẹ na, ọ u ke zigho lele ima. Na vbe tọ nia. A gbugbo owẹ nọ, wa zẹ zigho zigho, ẹ vbe igho ọkpa. A gbugbo owẹ nọ, a gbogbo owẹ nọ, a ye ẹzẹ o, a yo erhan, a sọ ẹre o, a họ ọkpọn o, wọ rre ya. Vbene unu igho rre ulu egbe. Ọ sẹ ma nọ, a gbogbo ma gi ma tama kẹdẹ ya de. A ba fi kuẹ. Kọye. Wa tọ rua mẹ. Baba. Ẹdẹ ọ ya kpitan wẹ, ivbi ima na fo nẹ, agbamẹ ọ. Evbare nọ. Ẹmwẹ school Sayamẹ na khin. Mẹ tobọ imẹ, ya iyobọ sudu yọ wẹ, ya make sure wẹ, ọ yo wẹ ebe ne ọ yo sẹ, ọ yẹ la. A ba fi kuẹkuẹ, u ka ta de ye, mẹ wẹ vbe fe, u vbe fe, u wa ta, u wa ta ye otọ. U fe, ẹ na wa ma dẹn wẹ wa nọ ẹkan, a wa ta, a ya wa ẹọ, a ya ẹọ, ẹ de wa sẹ ẹkan. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ ya wo ni yo. Ẹdẹ ki nọ wẹ gbede. Ya rhie igho rre nọ ya. A ba si kuẹ. Wa tọ wa mẹ. Wẹ sẹ, wa tọ wa mẹ. Wa tọ wa mẹ. Ẹ ba ko nu ta ẹni. Ẹ o hẹ nọ, a ba, ẹ o hẹ nọ. Ẹ wa vbe rọ, a vbe ya ne wa vbe ye ye. Nọ, ya ne wa vbe fa rọ ẹ. Isẹ o. A fu egbe tọ. Isẹ baba, nọ. Nọ, isẹ baba. Yo. Ya do so gbe, ni vbe ya miẹn ovbi iye mwẹ. Ẹhẹ, u na kha ẹ. Dọmọ wa. Na ẹ fe o. Ẹ o, ẹ o. Yo. Dọmọ wa. Wa ko ẹ. Yo. Iye. Ala na vbe yọ na vbe ya, egbe yi. Ala kha vbọ. A ba si kuẹkuẹ. Ẹ sẹ. Kọ baba. Ọna kha vbe wẹ tọ rua mẹ. Kọye. Kọ wẹ sẹ. Yo. Nọ ne wẹ o. Isẹ o. Wa tọ. A ba si wẹ wẹ. James, ẹ, ọ wa rọ ya kpokpo. Mẹ wẹ ọ khian kpa ẹmwẹ ne airdrop. U gha ẹmwẹ nọ kẹkẹ. Ọ ma rhie ne ima vbe ruẹ. Dunmwu wẹ ma gbe ban nian. Wẹ ọ tota ke, ọ na gberra wẹ ọ na do rhie mẹ. U ghẹghẹ mẹ ọ khẹke ne ọ rhie na, ọ sẹ ọ na rhie mẹ. Mẹ iran drop mẹ ke baba. Wẹ rhie wa rhie. Wẹ ma ya, wẹ ma, ọ wẹ ne ọ khọ wẹ iran mu gue. Now, ma le je ne kere na. 2000. Ah, basi. Wẹ rhie nu wẹ si ẹ, ọmọ. Ìtọ́jú. Wa rhie yi. Gu mwẹ guan vbe na viẹ, vbọ sunu? Iran gu mwẹ vbe ghe school. Oh. Ẹ wẹ ne I viẹ. Wẹ vbe gho? Mẹ te zighe school nẹ, sokpan ọkpa nọ, mẹ i te tota ye class, rhunmwuda ma la recess, I miẹn ọmwa lele ku, ọ sẹ na lele a dee. Agbọn ya ni rre class, ma ya zighi ya ne mọ kpa ẹkan ghi kẹ. Erha mwẹ ye mwẹ wi ye mwẹ gho. Vbe I viẹ mọ rre emwa na na? Ọ, sẹ ọmwa ni eke nọ sẹ, ọ ma si ukhin. Ọ ma, ini igho nene igho na? Two five, two five. Two five? 2500. Igho ne ọ gu mẹ, mẹ a te ya de emwi sokpan. Asọda mwẹ a wọ ye mwẹ. Ẹ o, vba miẹn ya, vba miẹn ya. Ọ wẹ ne u viẹ ya? Ghe, wa ru, u rhie 500 nọ sẹ. 500? Wẹ sẹ, brother, wẹ sẹ. Wẹ vba rhie ni kẹ wa zighe school nẹ. Brother, wẹ sẹ. Ọsẹ wa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, gari, gari, school. Vbene igho ni a te vbe ya de emwi, ma da khuẹ nọ ẹdẹ. Doghi nọ hin vbọ? Sayamẹ, ọvbokhan okpia ne uwa miẹn na, ọ ma si ẹre nọ. Ẹdẹ ma hin ota, rẹn rre ubi, rẹn rre ekpa. Sayamẹ, ọ ma si ẹre nọ la wowo. Ẹ wẹ emwi ọvbokhan. Ẹ wẹ emwi ne ọ ye uwa eva gui. Lahọ. La wowo ọse mwẹ, la wowo. De ma khian ota, ọmwa esi ẹre nọ. A i miẹn okpia vbene ọ ye, lahọ, ọ gha fe vbe obọ dee, u wi miẹn egbọ nii, rhunmwuda ikpia ma kpọ, ikpia ni ma kherhe a miẹn vbọ. Lahọ wowo, lahọ vbe iye mwẹ. Ọse mwẹ, wẹ vbe tọ na. Wẹ ne I tama ruẹ, te imẹ a sa okpia udu, te imẹ a va ẹre chest. Ẹgbẹe ọmwa vbe ẹdẹ ma khian ota. Emwi ne ebo tie break up, mẹ vbe ẹdẹ ma khian ota, mẹ mẹ ti break up yeye. Emwi ne ọ break my up, avan ne uhuan ọ khian sẹ emwi ni. Mẹ mẹ bẹghe egbe emwi vberriọ, I mẹ bẹghe. La wowo, ẹ break ẹre heart, rhunmwuda ke obọ ne ẹdẹ ma khian ota ya rre, uwẹ i wa shine, uwẹ i rhie evbare, obọ eva wẹ i ya silo emwi, ghẹ ne a kpe school mwẹ vbe do na. La wowo, lahọ, ẹ wẹ vbe ọmwa, my friend, my friend, lahọ. Alama nọ sẹ. Ọ si ma ghẹ ẹdẹ a ta, mẹ ghẹ ne ọ lọ hiẹn. O wẹ mu mwẹ ghe ẹdẹ ma khian ota ni. Rhunmwuda wẹ, ọ ye ọmwa ne iran ye ẹbo ya mudia. Sokpan ọkpa nọ, ne ọ ma na do ye mitamita ni. Mẹ na do gha ghe, na wẹ, u ki na khian na, na ye ẹbo mudia. Ẹdẹ a khota, vbe uwẹ na wa go okhuo vbe Osa mẹ vbe ija uwẹ ji, uwẹ ji. Ezuọ nọ. Vbe te ọ rrie okhuo. Iran ya rre. Ma mẹ ẹdẹrriọ ne uwẹ u miẹn obọ ya ye owa ẹre. Mẹ na rẹn na wẹ ne I sẹ owa ẹdẹ a khota. I sẹ evba ọtiẹn ne kherhe viẹ vbọlọvbọlọ, vbe ọ khin na, ọ gu ọmwa gbe irẹn. Oko, na ọmwa mwẹ, ẹdẹ a khota, wẹ rhie igho ne ọtuẹn ne ọ ya le evbare. Wẹ ne ẹdẹ a khota tama mwẹ. Ẹdẹ a khota wẹ 1000 naira ne ọ gu irẹn, wẹ te iran rhie gie Osa ya mẹ. Ẹdẹ a khota ma ti rhie 1000 naira ne ọtiẹn ne ọ ya lu umọ mẹ. Ghẹ ẹdẹ a khota. Uwẹ na ta na, ọmwa mwẹ vbe gbe irẹn tobọ. Ọmwa mwẹ gbe nian. Ah, ebo na, ẹghẹ na ghi ọ gha bọ, te iran wa settle down mu ẹre ria. Egbe wẹ mẹ. Umuria wa la egbe. Iye mẹ akikọ. Ma te hia, ma te hia vbe ima vbọ. Ma te hia, sokpan a gọmọ guan ẹbọ ẹre ọ gbẹ. Deghẹ wa je mẹ rhie okhuo kherriọ, ya iya ru yi. Mẹ a rhie o, orhunmwu khian ghi mẹ, mẹ a rhie. Mẹ te ya ye ẹdẹ mẹ ya gọmọ, for what? Ẹ mẹ gbe nọ ye vberriọ. Agbọn rre na. Agbọn ne dẹdẹ avbe erha ima na ta wẹ ne ya mu erhan gbe otọ. Agbọn ma na. Iwa. Ọkọ ma mu egbe nọ ghi mẹ kẹ gbọ mẹ rhie. Ne ya ru. Ẹdẹ a khota, ẹdẹ a khota. Hey, brother, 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 wa kure nọ. Brother, ebo nọ ne I ya hiẹn mwẹ na 500 naira wa. Give me 500. Ebo nọ ne I wa ke 500 na. Do mu mwẹ dede. Ye o, wa khin nọ wan nẹ, okpokho ne ọ khọ a gha khin. Brother, ko de nọ ya yan gha. Ẹ yan gha, ẹ yan gha. Ah, ayo, ayo, ugbo ne u ya rrọọ vbe akhuẹ ne u khian ba ẹre. Abọ, ya vbe rhie ba wẹ. Ya si ghe school. Ye na, rhie ba wẹ ne u ya si ghe school. Mu mwẹ dede. Wa wan ne okpokho a wa khin, gu a duẹki nẹ. Ya rhie lẹ, ya rhie lẹ. Na miẹn na rhie ba ẹre. Eko yọ, sẹ mẹ vbe khin. Vbọ sunu igun mwẹ guan? Vbene I wa rre emwa na na, I wa bẹghe wẹ dọbo. Kai. Uwa mwẹ a wọlọ mwẹ biẹ. Ẹko mwẹ ghi dighi iyeke. Nodẹ a dee emwi na tie gai, mẹ wọn. Ovbi na vbe rrie school, I ma miẹn evbare. Vbe ke school de nian, a o lẹga mwẹ, I te de fua vbe odẹ bọ. Mọ i da yi. Okpe ne ọ ke viọ mwẹ vbe class sin. Ọ ma miẹn igho ya de evbare, emwi a te de kpọf kpọf nẹ, sokpan ọkpa nọ, igho gue mwẹ, te igho kherhe gue wẹ ne u rhie nene iran ya le evbare vbe owa la wowo. Sẹ, ọnise, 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 ọnise. Baba vbe ye o. Hai, emwi na tie chichi nẹ, ẹre owa ni. Kai. 500 naira ni ban rhie mẹ. Brother, I kevbe te a koko bẹ na ya sọsi school mwẹ. Rhie mẹ ya rhie nuẹn. Lọghọ na. Rhie mẹ, rhie mẹ. Wa ke gbe ọkhan fian igho. Miẹn sọ ina. Debo do. Ẹsọn gbuẹ, wọ ka rhie igho rre vbe owa na. Ivbi a rhie nuẹn ni ma ye suẹ. Ne ja ju wa agbọn. Miẹn. Ọ ya yo na, ẹ vbe a rọnmwẹ ota na. Wẹ sẹ. Ai, 15. Wẹ sẹ. Mẹ te mwẹ guy, mẹ manage. Wa manage. Wa mẹ guy, Ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry, ẹ mẹ fa back. Ẹ mẹ fa back. Ẹ fi ọmọ. Ọdẹ igho na, igho na rhie nẹ na nọ ya de mwẹ tọkpa ivbe school. Unu ike vbe ighe school mẹ nọ ya vbe rre owa kede ra de. Ure nu nẹ je mẹ. Wa rre, rre oja ju ma. Ivbi a rhie nuẹn ni ma ye suẹ. Wa rhie mẹ, wa rhie mẹ. U ke koko, koko mẹ, wa rhie mẹ. Iye do miẹn wẹ. Okhian ẹdẹ ma. I wẹ ne I do gu wẹ guan. Ne u gu ovbi Osayamẹ guan, ne ọ levba gu ọtẹn mwẹ guan. Rhunmwuda Osayamẹ ọtẹn wẹ irẹn hin zighi school mẹ. I ghi igho ni te iran gha zẹ ne Osayamẹ. I wẹ ne u gu ẹre guan. Rhunmwuda Osayamẹ te yọ ghẹ mu ọmwẹ rria. Iye ọvbokhan, ọ wẹ do talọ yi na. Iye ọna ma sẹ ne I talọ yi. Ọ wẹ na te, wẹ ya ne gha wẹ ma i zẹ vbe ma na ye school na. Ẹ i te siẹ, ẹ rhunmwuda Osayamẹ nua. Ọ wẹ te irẹn gha zighi Osayamẹ vbe school. I ghe te imẹ a wẹ ne Osayamẹ ka jọ ladian nẹ. Ẹ rriọ, a rrie owa. A rrie owa ne u ya gu ọtuẹn guan. Mọ, ya gu ovbi iyuẹ guan. Ya gu ovbi iyuẹ guan nia, a zighi school nuẹn. Ọvbokhan zẹ egbe ne iran ga. Iye, u gu ẹre guan o, u gu ẹre guan o. Ya gu ọtuẹn U gu ẹre guan o. Ọvbokhan okhin nia, ma wa ba do a ga zọ. Gu ẹre guan, ọ zẹ nuẹn. Ya, ọ vbe zọ ghẹ. Ah, ọ vbe Osayamẹ fo nẹ, ọ vbe suẹn wẹ na zẹ nian. Biẹka ọvbokhan zẹ egbe ne iran ga tẹn mwẹ. Ah, ọ wẹ ọkpọkpa zẹ vbe kẹdin, a vbe mu okọ yan okọ sia. Biẹka zẹ Osayamẹ nẹ. Ah, Osayamẹ a wẹ nẹ, wẹ a wẹ nẹ, biẹka. My brother, wẹ a miẹn ọvbokhan na ni kha na. Ọ ye siọn, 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 egbe kpe fo. Ọ ye ọmwa ne ọ rhie ororo wo. Ẹmwata vbe ota na. Mẹ ma deghe vbene ọ ya mu osua, ọ fofua. That thing no way. Na ma mu water send you come world. Vbọ I kha? Ọ wẹ no. Ah. No. Eya. Na wo ke khian vbe owa. Nene okhuo wẹ kha na, ẹgbọn ọmwa vberriọ rre ẹvbo ima. My brother, ẹvbo ima je na mẹ mu okhuo vbe ẹvbo ima. Oghi mẹ je vbe ẹdẹ akota nọ zuọ lele okhuo. Mẹ wa khin na wẹ follow me go house na. Nene girl na wa lele mẹ. Ọ ghi khian mẹ i ghẹ iyeke. Vbene ikebe ya werriẹ, ọ ye na gbagbo ye ẹkẹ. Ẹgbẹdin. I na wẹ ghe ikebe wa na khin na. Iye mwẹ. My brother, ẹgẹ mwẹ na wa, ọ na wa kpagbe, mẹ na tama wẹ, gia ka su owa nẹ, wẹ gia ka su owa nẹ, ọ na wa tẹn trouser ne mẹ ji go dẹ, ọ yan gha wa. Mẹ gba. Ẹ mẹ na ke zip na mu ladian vberriọ, mẹ yan gha mwẹ trouser. Nene girl wa wa ki, wa miẹn gilẹ. Vbe ọ wẹ wa, ọ na wẹ gbe ọkọ, e vba gba ko ni ma miẹn vbe ọkpọ gua vbe ẹdẹrriọ. Oghodua. Mẹ wa ghe ne imẹ de yan ẹn. Ekia mẹ na wa kpe o. Eke, mẹ na gha gbalẹ ekia. Mẹ na gha gbalẹ ekia, mẹ ye ne ekia. Nene okhuo ni ọ ma kẹkan. My brother. Eke, mẹ na gha gbalẹ ekia. Ekia ghi vbo, ekia ghi vbo, mẹ na gha gbalẹ ekia, my brother. I ma ghi ne ekia. Mẹ ghi ghe nene girl da so. Four put na, four put na, four put na. Okhuo ni ọ ma kẹkan. My brother, ẹ ọ ma kẹkan. Oh, my brother. Ah, engine wa off. Mẹ nọ ka nọ ghe ma mẹ o ka. Na sẹ ghi kọ. Emwi a sunu vbene ọ ghe ọmwa ni, nene okhuo ọ wa. Ọkọ brother. Ehe. Oyo. Brother. What you na? Brother, iya dede yes, ye. Ah, oh, yeah, what dark? Wetin dey happen? Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ nọ John, wẹ ne uwa la owo ne uwa gu mwẹ rinmwian. Ọ wẹ ne iran wẹ school wẹ rhunmwuda igba khian iran Osayamẹ. Ọ wẹ irẹn te a zẹ igho ne ima eva. Avbe ovbi ohan mẹ hiọn kẹkẹ ni je school. Wa la wo, wa gu mwẹ gu ẹguan, wa la o. Ao, ọ wẹ ne uwẹ do be school yi. Eh. Vbene mẹ ke na zẹ igho ne Osayamẹ. Ẹ, o nene Osayamẹ na, ọ vbe iye nua. Ẹ, igba khian nọ. Ẹ, ọtuẹn na wa, I ka ta ẹmwẹ ye otọ ẹghẹ ne ọ kpẹ, o, ne wẹ isika, ọ do a yin mwẹ ọmwa ne ọ mu ẹwaẹn fua. Ọ suẹ, wẹ kue rhie evbare nian? Ọ rhie mẹ. Kọsa wẹ wa ye ọmwa ne ọ mwẹ malaria. A wẹ de na da khuta, da khuta do. Mẹ ka ta ẹmwẹ ma wẹ, na wẹ ẹdẹ a rrie, isika do a ye vbọ mwẹ. Ẹ, ọma, a rrie owa. Ma rẹn vbene u ka rẹn nẹ wẹ a rrie owa. Wa ye ye ne sukuru. Wa ye. Ẹgbẹe nọ mwẹ o. Odẹ ẹki ne da khuta do. Ọ wa wẹ nọ te irẹn do be school yi. Mẹ ma kaka mu. Irẹn miẹn ke na zẹ igho ne igba khian ghi irẹn vbe. Ao, a mu ẹdẹ ra khuta rria. Mẹ ma kaka mu ẹn na wẹ, ne a do miẹn wẹ okiekie, a rhie vbene ọ ya fifi lele okhuo na wẹ. Ne iseka do avbe mwẹ rhie ukpọn fua. I wa miẹn vbe ẹdẹrriọ, wa de train uhunmwu, wa ye de ya mu ihẹlẹ, ọ mu lele Osayamẹ khian. Iye Osayamẹ ni, iye kọ mwẹ ka wa ta wẹ, ẹ, ọmwa ẹkan. Ọ wa rhie ẹgbua. Azẹn okhuo ni. Sẹ ya fẹ ọ vbe ru ọbo ba ẹre. Okhuo ni. Iran wa ka vbe ẹdun ne ọ ka ye. Ẹbo. Iran wa ka. Ẹbo, ẹbo lo. Okhuo ni ọ ya kan dia. Ẹbo wa nọ. Eya mi ni ta de o. Kọye, wẹ sẹ, dọmọ ye. Ọye, dẹ ma fi ta. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. I gha zunu ga ẹgbẹ sa mwẹ ya kpọnmwẹ wọn. Iyobọ ne uwẹ wa ye ne ẹgbẹ na, Osanobua san wẹ sẹ. Vbene u ya ru iyobọ ne ima sẹ, ẹ i te ima rẹn ma wa rẹn. Avbe orhiọn wẹ, Osayamẹ ghe ovbi mwẹ, ọ wẹ nọ. Iye wẹ sẹ. Avbe ọkpa sẹtin miẹn wẹ re, vbe ọ kẹdẹ nọ, ne ọ do gha ghi iran do rrie. Ẹrọ, ma ya nuẹn nọ ni ma ya nuẹn nọ, te u ma ye mu igho yọ kẹkan. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Kọye. Wẹ sẹ. Kọye. Iye, vbe ọghọ ni vbọ, kemwikemwi ne imẹ ru ne ẹgbẹ na, a ni ru ne Osayamẹ. Egbe mwẹ ẹ i ruẹ na ye. Ọmwa ya rẹn ọnii ya. Ọe, emwi ne imẹ khian tama uwẹ na, ọ sẹ ne u do mu igho ye uhunmwu. Ẹ kha ghe u ma miẹn igho ne ọ kpọlọ, ima ya kobọ kugbe. Irẹn ghe ọvbokhan khin vbe emwi ne obọ wẹ gbe wẹ, ima vbe rre ma khian deba wẹ, ya do ugie ọnrẹn na. Orhiọn ọvbokhan rrie owa, ma ya nuẹn nẹ. Iran wẹ ma mu igho yọ kẹkan nọ, ọkpẹ ne ima ya ne uwẹ. Kọye, I ru ẹse. Iye, vbe ọghọ ni vbọ, do ya kpitan wẹ a na dunmwẹ ma, ne ọ dunmwẹ na miẹn vbe ọkpan, ọ yẹn mwẹ wẹ egbe a isodu, egbe a khuẹ. Zẹ vbene u ya gunmwẹ guan, ya ru vbene u khare. Sokpan, a i ke miẹn wẹ ọ sẹ ẹghẹ ne a do ya mu igho ye Osayan mu unu. U ghe nian ye, mẹ ma ye owa ebe, ma ye school. E a ye vbe igie owa iyẹn. Ẹ i mẹ wa vbe a mu agalezi, I vbe do mu ye owa. I ra ru ni ye hia. Ne Osayan mẹ ne ọ ye owa ebe ne ọ ye osẹ ne ebo tie university. A i ke miẹn wẹ I do mu igho ye ọmwa ye. Ebe ne ọ wa tie kẹkẹ ne a dee. Ọ wẹ wa zighi school ne sẹ ne ẹkpo ma rrie a dee. Ọ ye ne ebe, ọ ye owa ebe sẹ nẹ. Ọ sẹ, ne ọ ye sukuu ọ biẹ, ne ọ ma ye sukuu ọ biẹ, ọmọ ẹre hia. Ẹmwata nọ. Nọ ẹmwata na. Ẹmwata. U do mu igho ye uhunmwu rrie emwi wa rrie owa, eke ne ọ ye ẹsẹ na ọ sẹ, kpẹnu ke zẹ igho lele ima, kpẹnu ke mu egbe lele ima. Ẹmwata nọ, sokpan, ivin ma fo nẹ agbọn mwẹ họ, ẹ i mwẹ school khin. Vbe ta vbe a jọ ẹsẹ ne ebo tie higher institution nẹ. Ẹ i mwẹ iwinna, a dobọ rhie iwinna nẹ, a gọbọ ẹkpini ẹre iran khian gha rhie nẹ. Ọ rhirhi a ye ye, irẹn mwẹ ne u khare. Kọye. Wa sẹ. Ọmọ ye. Iye ya do wẹ ni sẹ owa ne I ya fi egbe werriẹ. Baba gha khama mwẹ ne odẹ wẹ, ugbọ ghi rẹn ghe ọ vbe sọn nẹ. Sọn gbe sọn nẹ. Imẹ a ye owa ne imẹ ya fi egbe werriẹ ne I ya winna vbọ. Kọye. Wa sẹ mwẹ. Wẹ sẹ ye. Kọ. Wẹ baba do. Ọna ya tẹ mwẹ. Ọmọ. Ẹ vbe tie wẹ ba, ejobo ete mu wa wẹ ya, ete ya gbọn. Rọmwẹ ghẹ, Ẹdẹmakhiota, wẹ ya gbọn mẹ ghọe. A ghẹ yo. Ẹdẹmakhiota. Ọghọe. Emu mẹ ọghọe. Ọma baba. Ọma o. Wẹ sẹ wa ghẹ yo. Yo. Abada gu mwẹ guan vberriọ. Ẹdẹmakhiota ọna, ọ ma dan nọ. Ẹdẹmakhiota, de emwi zẹ emwi zẹ, ya kan kpa ye ẹhọ na, I sa fua vbe le ọnọkpa fua. Mẹ na gu emwi wẹ, a na tama utu wẹ nọ, ne ẹ je square inu, unu make na zero. Ọmọ ẹsẹ na, na sa vbe kpa. Ah, oh, my brother, I tell you, my man. Vbe na gu emwi nu wẹ, vbe na gu ẹki nu wẹ dọ na ji. Ọsẹ. Nọ tuẹn ne kherhe, nọ do be school yi. Nu mẹ na zighe school nọ, ni gba khian wẹ sa mẹ. Ẹ bu a ya mu wẹ a. Ọwọ, ọkhọ, ọkhọ. Ah, my brother, I tell you, my brother. Wa wẹ, gia yan yan wa, gia yan yan wa, wa yan wa. Wa yan wa. Uwẹ a gbi mẹ a. Uwẹ a gbi mẹ a. Ọsẹ, wẹ, wẹ. Ah, oh, ẹ tama mẹ vberriọ. Ura yin vbe oge. Wẹ tẹ, wẹ tama mẹ vberriọ. Ọsẹ. Vbe na ku mẹ. De na wẹ vbe nene zọ yi. Wẹ sa vbe kpa imẹ o. Yes, now. Usẹ, wọ yan igho ni lo. Ni na ya gbugbo, igbo go ni, wọ yan igho ni lo. Usẹ vbe ba mẹ o. Da vbe gbuẹ ghe. Ọ wẹ irẹn sa vbe kpa iwẹ, ọ ni ma di mẹ. Ọ wẹ ihin, ọ le họ nọkpa fua, ọ di mẹ. Wẹ ihin nọ rhie wẹ a lobọ nọkpa fua vbe họ ẹ. Good or bad, ọ ni sẹ, la wu ọkhọ, ọkhọ wọn. Ah, oh, my brother, vbe ọ ya yin Ẹdẹmakhiota, ẹ jẹ mẹ. Ọsẹ, de ne ọ wẹ vbe ẹzọ na yi. A do a yin ogolo bẹ yẹn mwa na. De, iran wẹ de ne ọ wẹ, ọ khọ vbe ẹzọ. Iyo tẹ. Mẹ ghi guan, I ghi guan yọ. Ah. Uwẹ nọ tuẹn kherhe, nọ tuẹn kherhe, nọ tota wa rhunmwuda igba khian wẹ. Wẹ a gie gu ima guan. Ọma. Ọ kọ mẹ. Iyi. Mẹ ghi gui. Ẹ do fi obọ ọmwa o, wa yin mwẹ ogolo bẹ yẹn. Ẹ do fi obọ ọmwa o, iyi ya gu ọmwa ku gha o mwẹ na. Ọtẹn mwẹ. Vbọ ya dee? La gun ẹbu wẹ guan ghẹ ne ọ mwẹ ehọ, ẹ a gu guan. Vbene imẹ na yin ẹre nii, ẹ te imẹ yin ẹre, mẹ mwẹ ehọ. Guẹ ne ọ mwẹ ehọ guan rhunmwuda mẹ mwẹ ehọ, I yin ẹre. Wẹ gha yan. U deghẹ ovbi ọkhan na rhovbiẹ mẹ. Emwi ne ọ ta wẹ ta nian. U deghẹ ovbi ọkhan na rhovbiẹ, Ẹdẹmakhiota. Ẹdẹmakhiota, iyobọ sẹ kha nuẹn Ẹdẹmakhiota. Iyobọ sẹ kha nuẹn Ẹdẹmakhiota, iyobọ sẹ kha nuẹn Ẹdẹmakhiota. Gue, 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 gue. Ọ ni sẹ wẹ vbe yanyan gbe. Nene ẹtin igbinna rre, bana wa va ilẹ kua. Mọ sa ba wọ ma rhie ọpia nọ ya kalọ ma rre, de ọ rhie rre, siẹn na ta na ta. Ya gia uhunmwu fua. Iyẹn. Ẹdẹmakhiota, ya ra uhunmwu fua. U gia uhunmwu fua. Yes, sir. Wẹ a vbe dọpia yi wẹ na vbe ya fi mẹ. Ọpia ni na vbe vbi mẹ, wẹ na de sa gi mẹ. Wẹ ka ma biẹ mwẹ fi ọmwa. Ọ na la wẹ gbe. Ẹhẹn, I just a mẹ ma viọ ukhunmwu nene. U mi ne ukhunmwu wẹ nẹ. Ẹ lọghọ wẹ vi. I just a mẹ viọ ukhunmwu nene rhunmwuda ọbo nọ. La gun ẹguẹ guan tẹn mwẹ, do a yanyan mwa. Ẹvbo sunu na. Wẹ ya vi dọ winna vbe. Ọsẹ wẹ ghi khui wẹ a mu wẹ. Do a yanyan mwa, do a ni oniẹn rre na kolo bẹ yẹn. Ọsẹ wẹ a gun ẹguan, do gie, do ma na miẹn, ẹta ẹ nọ sunu na, do gie dama nọ ya rrie owa nọ. Ria miẹn nẹ, na ta deba. Ẹ na tie ovbi mwẹ wẹ ne ọ lahọ, ne ọ ziẹn egbe ne ọ rhie ovbi ẹghẹ kere mẹ. Vberriọ. Wẹ wẹ Osayamẹ, okhuo ne imẹ a rhie zẹ evba nẹ, ẹre nọ. Ọ sẹ na, vbọ ya dee? Iya, wẹ hu wẹ vbe hẹn vbene uwẹ guan yọ. Iye rẹ Izabọ a mu yi. A mu yan, ọ pun na yan. Vbene I cha deba, ẹna ne ovbi iye mwẹ ne ọ la nọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ. Iye te wa zighe school nẹ iran eva. Osayamẹ, okhuo ne imẹ a rhie, ẹre nọ. Mẹ ma ye school. Okhuo ne a vbe rhie owa, ọ vbe a i bẹchẹ a. Ọ te sẹ iran gbẹn lẹta rre ban nian wẹ, ne ima kpa iwa rre okhuo dee, I i gua tie, ọkhan mwẹ gua tie, okhuo do gha ma wo owa. Ẹna ne ovbi iye mwẹ ne ọ la nọ step down nẹ, ne Osayamẹ ya ye school, Osayamẹ vbe khian buan nẹ. Ha? Erriọ nọ. Vbene uwẹ ta na, u ma te ta ẹmwẹ dan. Sokpan nọ, ọ na vbe a ẹmwẹ dan vbe obọ nọ kẹ. Odẹ vbo, ehọ ne ọ rhirhi họn wẹ ovbi iye ọkpa ne uwẹ mwẹ vbe agbọn, u khian da wẹ ebe yi. Rhunmwuda igba khian wẹ okhuo ne u mu igho yọ hin. Iran tie ẹbọ nọ vbe eke. Sẹ hia fẹ, ovbi iye uwẹ ne iye uwẹ kpa rere biẹ lele uwẹ, ghe ọ sẹ ọmwa vbene uwẹ vbe sẹ ọmwa na, lẹ ne ọ na tie ẹre rrie. Ẹ na ta na gha ta, wa wẹ igbinna igbinna wa gha gbinna vbe ẹdẹgbe, ẹ ya okhuo rẹ. De nọ ti nọ di la dẹ mẹ a guẹ ta nu ta, wẹ ni go ni eze ni akoko na wọ ti nọ di, a dẹdẹ na bi na wọ ti nọ di. Ẹ nọ kẹkẹ nuẹn, okpia ne ọ mu egbe ne ọ rhie okhuo eva vbene u gie na, ọ vbe ọkhan kherhe. U i wu egbe obọ, do ugbe eva ka mu mu ọkpa ba ẹre, mẹ ya zighe sukuru gba kan wẹ. Ọ ghe ne ọtẹn uwẹ, ne kherhe ni ne ọ dẹ, dobọ yi vbe owa ebe. Ma na vbe ọse wẹ ma ma kue yọ, ọ ye uya muẹn, ẹ i tọ wa, ọ khẹke wẹ vberriọ. Uhunmwu a, unu ovbi ofi owerriẹ. Ọtẹn mwẹ, vbene I ta vbe owiẹ, I ta vbe avan. Vbọ kpakpa gbe yi? I zighe school ne ovbi yẹn, vbene ọ zin egbe ne I ka zẹ Osayamẹ fo. Ayo, mẹ a gha guan ra miẹn mwẹ vbe obọ. Alama. Vbene I ka ta, ẹ i ye ta. De te ima rre ba, ọ mu mwẹ rre ovbiẹ. Ẹ, ma ta vbene I khin. Ọ ghẹ mẹ ta yi, mu ẹmwẹ ne ikhuo dee. Okhuo na, ọ na i zigho nẹ ba, okhuo na na i dẹghe okpia vbe, ọ na i lele okpia vbe. Ọ gbe iro nian. Ao, ya gha guan miẹn mwẹ vbe obọ. Ẹ, u te ta ẹmwẹ ne ọ ma, sokpan odẹ ne u la ẹre nọ hẹrhẹ rrọọ. Ẹmwẹ rẹ kherhe kherhe a ta ẹre. Ẹ, vbene ọ mu ẹyan, ne imẹ na wi mẹ i zigho ne ọtẹn mwẹ nian ghẹ, Osayamẹ ne okhuo ni, Osayamẹ okhuo ni a rrie, ehian ka zighe school na. Wa gu kue yọ, ya si owẹn rri. My brother, imẹ wa. Imẹ wa. Nọ do rrie owa, nọ rrie owa. Nọ do rrie owa, nọ rrie owa, nọ rrie owa. Alama, do wẹ mwẹ emwi ne uwẹ ru, mẹ a kpa o. Mẹ a kpa. Mẹ a kpa. La, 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 nuọ khian, nuọ khian. U dẹghe ya. Nuọ khian. U dẹghe ya, mo fọ mu mẹ a. U dẹghe ya. Mẹ ta sẹ nọ, ma sẹ, abu do nye mu mẹ. La, la, do khian, do khian. Wa nye mu mẹ. Ma bẹghe, ọ na wa tẹ mwẹ wẹ wẹ rere wẹ ma gba. Ọ ma. Ogie ma mẹ wa gu ma gu ikọ. Gagba, ọ ma rẹn egbe, ma bẹghe ọmọ usi ma rẹn. Ne ma rre ma wẹ ma mẹ wẹ. Aro mẹ a gha ta ni a wẹ wẹ, o, iguan, ya gha ta ni a wẹ iguan gbe. Vbene u ya ta, vbene uwẹ ya tọ wẹ, ọ wẹ yin vba yin. A ma fu wẹ. Gagba, u yin vba yin họ. Ọ ma. Ma te yin họ. La miẹn lele uẹ. Aba. Yo, mo. Aba. Yo. Oyo. Ọse mwẹ rre owa. Ọ rre owa. Osayamẹ. Osayamẹ. Baba, I dey. Ama ko ya take wo wa viọ yu wẹ gẹgẹ. Baba, e taking, talking. Ẹhẹn, ma talk am. Igho ne ọ rre wẹ gha sẹ wẹ gha te ma tota, ya yo rhie ẹmwẹ, ya pay school fees. Iye school. Ẹmwẹ mi a mi kẹ ya. School fees ọgbẹ. Ẹhẹn. Wow. Wa, ọ na taking. Talking. Ma, wow. Kpaegbe iye o, vbene kpaegbe. Vbene kpaegbe rhunmwuda, uyinmwẹ kẹkẹ gbe. A ru gbe. Iye ọvbokhan, ọ emwi ne ọ ru. Ọ emwi ne ọ ru. Di khama wẹ ne u ziengbe. U na die, u na do agbọn yan iwẹ mu wẹ. School ni wa miẹn, u ye ẹke ne u ye ẹsẹ ni, eva ni u ye ẹsẹ. Wa rhia owẹ. Wa miẹn ọẹn. Kpaegbe, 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 kakabọ, kpaegbe. Agbe ọvbokhan nọ. Ẹjẹjẹ kpaegbe. Kpaegbe wa le emwa. Fian, le emwa, le emwa. Wa bọ la wẹ gbe a. Winu le emwa. Ẹgbẹ o. Wa khama ugbin, ẹkian jẹ mwẹ o. Iye igbẹ, igbẹ. Igbẹ ye. Ẹ fi ẹmwi o. Eye fian. Wo ni gbubi yọ, fian, fian. Dan. Wa, u rhie guẹlẹ, wa miẹn emwi gualọ. Vbọ khin ne ọ sunu? Ah. Ha, wẹ mudia Koyọ, ghe ne u mose. Ah, Koyọ vbe a tie ruẹ? Ọbavan. Ẹhẹn, ọ vbe ke wẹ ya tuẹ mwẹ vbọ. A wẹ si, vbe a tie ruẹ? Eni mwẹ Osayamẹ. Ah, very fine name. Ah, meanwhile, I wa wẹ mwẹ, I wa like ruẹ. Wẹ sẹ. Ah. Meanwhile, de eke ne u sẹ yi vberriọ na? Ah, ah, u miẹn mwẹ, I tuẹ ruẹ. Ẹhẹn, wa i ye owa mwẹ ru. Wẹ kan mwẹ kan ruẹ yi. Ah, wẹ ne I khama ruẹ, a i te khian hot ruẹ. I wa like ruẹ. A le evba sẹ evba. A i te khian ya ruẹ gbe ibọ. I ho ne I wa rhie ruẹ zẹ evba mwẹ. Tua, I sẹtin o. Ha! Wo ni ne uwẹ rhie imẹ ye owa, ẹ i mẹ mwẹ. Yes now. Ya gualọ okhuo mwẹ. Abẹghe ọma, gba uwa suẹn nọ ta, ta mwẹ vbe ọ ta. Ọmọ na mose. Ya gualọ sẹ owa. Ire, wẹ sẹ ne dede ye school, wẹ sẹ. Ẹmwẹ, ẹvbo ne a miẹn agbọn rria iyẹn iran. Ọtẹn mwẹ nọ, brother mwẹ wẹ ne I ka wẹ school nẹ, ne I gba khian iyẹn ighẹ Osayamẹ ne ọ ka jo ladian nẹ, mẹ ke do suẹn jo. Ẹmwata. Nene ọtuẹn, erha irẹn wa ye. Emwi kherhe. Ọ wẹ irẹn te mu ye ima eva, ọ wẹ, ọnii jo ladian nẹ, mẹ ke vbe do suẹn jo, rhie ẹre wẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ, imianmwẹ te gbe. Ẹ o, u sẹtin. Gbe mwẹ yan mwẹ. Ẹmwata vbe nọ. Khian do sẹ owa o. Aye, ma gele rrie school nodẹ? I ma rre, egbe ma sasa mwẹ, ọ sẹ ne ọ na te rrie school. Kọ, vbe egbe uwa vbe ye ẹre na? Ọ zẹ ye nẹ. Sa wẹ sẹ. Vbe ima kpa gha ke school de nodẹ, ọ mwẹ okpia kpa wẹ a miẹn abẹtu dan, wẹ a miẹn tu vọn efesi ẹ. Ọ na wa fi imoto lele mwẹ dee. I na do mudia na wẹ vbe ọ khin, vbe ọ khin. Ọ wẹ irẹn ọnii gha re ọvbokhan irẹn. A gualọ ye wẹ gberra o. Ẹmwata, u vbe hama ẹn? Ya tama ẹre. Ẹ na wẹ I kue o. I ma kue yọ ẹre. Ọ wa ma vberriọ zẹ rhunmwuda. Ẹdẹ ma hiọn ta, ọ gha rẹn egbe khian rrọọ ẹre. Te ọ gualọ wẹ ọmwa ne ọ rrie, wẹ ne ọ rrie ẹvbo vbene ọ ya rrie okhuo. Wẹ ọkpa rre ẹvbo na. I tama ẹn, I na wẹ I kue yọ ẹre. I kue o. Sokpan ọkpa nọ, ọ dọlegbe mu mwẹ mudia ẹdẹ ọvbehe, I tie ẹbọ nẹ. Ẹ o, I tie ẹbọ nẹ. A i tie ẹbọ ne okpia vberriọ. Ọ wa mu wẹ mudia, u khama wẹ, I am taken. Ọmwa take mwẹ nẹ, ọmwa engage mwẹ nẹ, u wa khama ẹn vberriọ, ọ zẹ wẹ obọ vbe ẹkun. Finish. A tama ọnii, ọmwa na rrie, I tie ẹbọ nẹ. Ẹ tie ẹbọ nẹ, ẹ tie ẹbọ ne okpia vberriọ, but wa khama wẹ, I i mwẹ chance. Sayamẹ, ọ wu ukpẹ ọkpa gualọ sẹ mwa, imoto gualọ sẹ mwa. Oho, okpia ọkpa, ọ gualọ mwẹ sẹ mwa imoto. I, vbọ ya emwa na rẹ? Aye, vbe I gele ke school de nodẹ, okpia ọkpa na wa fi imoto lele mwẹ iyeke iyeke khian, I ghi gba ọghe iyeke ọde ọde. I ghi dọlegbe ghẹ, I ma i miẹn, vbọ ya emwa na rẹ ye? Mẹ, ọ ya kpa, wa miẹn igho ne ọ rhie mẹ. Ẹ te ọ rhie mẹ, te ọ vuẹ mẹ. Te ọ zọ, mẹ vbene a ya ta ẹre, igho bun gbe. Iye. Wa miẹn kọnkẹ ne uwẹ na. Ne ọ na vu igho zẹ nuẹn. Iye. Okpia ọba rhurhurhu, ọmwa ne u ma rẹn dẹ. Ọ wa sẹ owa na, ọ na do rhie igho nuẹn ye, u na miẹn ẹre ye, ẹmwẹ wẹ ta ladian unu na ye. Ẹmwẹ wẹ ta na. Orhukọn. Wẹ miẹn ọmwa na rhie uwẹ bo yọ unu dẹdẹ, mẹ dẹ wa tu la sẹ fua. I rrie. Ọmwa wẹ kọ ye, ọmwa do ma ye miẹn ye ne u ya ka nọ. I rrie. Ọ zuọ khin, do wẹ ọ zuọ, do zuọ khin mẹ, ọ zuọ. Ye, emwi ne u na ẹzẹ mwẹ o, ẹzẹ mwẹ ye. Okpia vbe ọmwa ne u ma zẹdẹ he. Ọmwa vbe ghe emwi na ọghọ ya. U mẹ dọ gualọ emwi vbe owa na, ye u na miẹn igho. Ṣé o nọ gualọ owa na? Ọ khama wẹ emwi ne gualọ. Wẹ na miẹn, ọ khama wẹ irẹn gualọ emwi a. A zuọ ghe odọ. Ye, ye, I khama wẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ni nẹ, ẹ tie mwẹ yọ, ẹ tie mwẹ yọ ye. Ọ na je ọ ye na ifẹn gẹnẹ. Akugẹ. Erhunmwu ne imẹ ghi na rẹn wẹ, wẹ ne Osanobua lahọ, ne ẹ gie okpia vbe okhuo do sẹ ọrho yi my love. God forbid bad thing. Tuasẹ ni fua sẹ ne u ya ta ẹmwẹ ni. I ma gele tama ruẹ, ọ mwẹ abẹtu ọkpa, wa miẹn, ọ mwẹ moto. Ikugba kẹghẹ ya gha rrie school do gba khẹ mwẹ vbe odẹ, ya gha ke school do gba khẹ mwẹ vbe odẹ. Ẹmwẹ ne ọ wa tama mwẹ, ọ wẹ irẹn ro ni gha re ọvbokhan. Abẹtu nọ. Abẹtu ọ wa mwẹ etu, wẹ a miẹn etu ẹre ọ ye vbe iyọn na ya kpe pot. Ẹdẹ ọ kere, ẹ i gue na. Ẹtu ẹ bun. Wẹ a miẹn etu. Erha mẹ o. Wẹ ya yi wẹ, ẹ ki oli a, ekene na wa khian wẹ vbe Ẹdo. Ẹ oko ni na lẹ, ẹ wẹ ni na lẹ, die wẹ ima na. Ẹ ma hin sa. A gha te emwa agbọn, u do a tọghe emwi ba ẹre. Lahọ ne u sẹ odọ nian ekhọe. Ne ọ ghi wa ye mẹ sẹ vbọ re wẹ, mẹ gba ẹtin mẹ wẹ gin. I na khama ẹre wẹ I kue. Erriọ wa nọ. Just wẹ, ya wa je school for mẹ ba na mẹ. Do mu igho yọ. No time for wasted. I will did it. I will did it. No time for waste. Uwẹ na kha vbe rriọ ẹn. Wẹ kue eni igho ne Pascal lele ma kẹdẹ rhie dee. Ududu igho, kpudu kpudu nọ la lele ima obọ. Ọ vbe kha ma sẹrẹ wẹ kere ma he na. I ghi iran vbe rhie ima rrie Ẹdo. Ọnii oghọghọ nọ, a wa suma wọn wẹ. Abasi kuẹkuẹ. Usayamẹ. Ẹmwẹ wẹ guan na. A ya vbe da te fa unu. Wẹ wa mẹ ba, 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 wa forget ba, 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 ba. Emwi ẹse ne ọ ru ni ma ghẹ Ẹdẹmakhiota. Ba mwẹ wa mẹ Pascal na, de wa, ne wa mẹ Ẹdẹmakhiota. Ẹ ma, ẹ mọ bọbọ. Ẹ mọ bọbọ. Lahọ, lahọ, ẹdẹgbe eso ne Ẹdẹmakhiota. De ẹse ne Ẹdẹmakhiota ru yi? Iye. Ẹse ne ọ ma vbe rere hẹn nọ ru. Abasi kuẹkuẹ. Ẹse agbọn ni khin. Wẹ na igho na lo kherhe na rhie nẹ. Ọ, igho na lo na rhie nẹ. Ah, Ẹdẹmakhiota yi. Agbẹkẹ agbọn ma ba mọ edo ni wa mọ kpẹ wa ya fi họn agbọn. Odi gbe ara wẹ ya. La mu fua. Ẹ wẹ ya. Ah, too danger o. Ah, danger. Wa gbọ kẹkan. U mianmian. Ẹ bọ o. U mianmian egbe gbo ke mianmian egbe. Du ma mẹ gbo mianmian wo dudu igho nọ la ni ma ni. Bọndeva, bọndeva, ngba nọ sẹ na mẹ viọ bọndeva ni. Ọ si gba nene. Ọ wu ma na kue yọ, na do rhie iran ni irẹn, ẹhian nẹ mẹ uda mẹ kue yọ, ọ wo do rhie iran ni irẹn, wa miẹn igho rhie nẹ. Ẹ, I miẹn, I miẹn rre nẹ, ẹ? U ma miẹn igho rhie nẹ, u do nẹ u kue yọ, u ma miẹn igho rhie nẹ, u wa rrie oko. Abasi kuẹkuẹ. Kpasi kpasi ne ọ lele iran, ọ rhie egbe ne ya rrie ọwẹ egbe na hia, ẹghẹ ne ọ gha dee. Agbo wẹ do esiki vbene a kpofi. Ọ gualọ. Iyeke wẹ na sunu, mẹ a wu ne wa kue ya nọ dọ. Ama, wẹ, u ma kue yọ, wẹ, u ye gbe fian noko. Abasi kuẹkuẹ. Wẹ ti ma ba na. Uwẹ yan ogbe tẹn mwẹ, ẹ tu wa ta dee na. Iya, wẹ ta yin ma mwẹ ke ma na gbe job. Ẹ ma guọ mwẹ tẹn mwẹ. Usayamẹ, ọ bun mwẹ a dee o. Ọ ma ma. Ya, de tama mwẹ te imẹ gha ghọghọ. Ọ wẹ orukhọ ọkpa ke do rre, wẹ iran do rhie irẹn zẹ vbe amwẹ. Ẹmwata, Usayamẹ, irẹn rhie ẹse nẹ, amwẹ irẹn vbe fifi lele, agbo. Ọmwa na gbọn nọ, mẹ ọ vba tie agbo, rhunmwuda agbo, keke ne agbo na miẹn okhuo, evba ni ọ na ho ne ọ ya muẹn. Ẹmwẹ ọkpa kha mu mẹ wan, ọ sẹ ẹko ọ khin ru. Okpia nọ, ọmwa na gbọn nọ. Ọ ke do rre. Ọ ke do rre, rhunmwuda ni. Okpia ke do rre, wẹ iran rhie ye owa zẹ vbe amwẹ. Bini, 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 iye. Evba te bini, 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 bini yi na. Ọ wẹ vbe ọkpa ke do rre. Ọ wẹ ọ tama irẹn wẹ iran rhie irẹn ye owa zẹ vbe amwẹ. Itọ de na. Alama o, ẹ ghi ẹmwẹ ọmwa o, ee, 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 ee. Ọsẹ, ẹ viẹ egbe ọba na. Ọsẹ, ẹ viẹ egbe ọyi na, ọ ma gua. Gie a tu wa, uru, ẹrriẹn, ẹrriẹn. Alama. Osayamẹ, ọ wa lele ọvbokhan okpia ni. Ẹ lele. Ija, ọmwa ne ọ ke do rre, ọ kọ mwẹ. Ọmwa ne ọ ke do rre, irẹn ọ na vbe mu imoto ba ẹre rre. Samẹ, ọ lele ọvbokhan okpia ni. Ẹ gba, ẹ lele. Ẹ ke owi ata mẹ mu ene gbe mẹ ma. Osayamẹ a lele ọvbokhan okpia ni. Mẹ vbe ho ne ọ vbe lele. Ẹ lele. Ẹ lele. Ẹ, de ma tota nọ tẹ mwẹ. Ii, emwi ne ọ khuara khin. Ẹdo nene okpia ke wa rre. Ẹdo yan wọ ke. Ọ kẹ na mu imoto ba ẹre. Ẹ ya ra mwẹ ya khin. Sokpan ọkpa nọ. Erha mẹ, ọni sẹ e, vbe ọ lele ẹre. Ọghe ne ọ si mata na. Wa wẹ ne uwẹ do ghe ẹmwata nọ, ne u rhie ibiẹka ikhuo na wa miẹn na. Vbene iran ya ru ẹmwẹ imoto ibiẹka ikhuo na miẹn na. Ọ sẹ, evbibiẹ iran te si ẹmwẹ hẹ, ọ kan mwẹ, okpia ne ọ mwẹ moto, iran viọ ke viọ owẹ rọ yi. Mẹ nọ. Osamẹ. Sokpan ọkpa ne Giọdun nọ, I rrọọ na ẹwẹ. Ọghe Osamẹ nọ, alughan nọ khian kherhe nọ rrọọ ẹwẹ, evbibiẹ ọre, iran ma rua o, iran bẹghe vbene u ya gie iran. Emwa hia fẹ na dobọ kue yọ, Osamẹ na vbe kue yọ vbe ẹvbo na. Iye vbene ọ gbalama sẹ, ọ i hiẹn sọlọ vbe okhuo okpia na. I trust ọmọ. Erha fi obọ ya mẹ nọ roro. Iye na wo rua mẹ asẹ ti. Ọni Osanobua ne ọ mudia ne uwẹ wẹ, orhuan ne ọ ma. Ne ọ gian sẹ, ẹ u ya gbobọ, iwẹ ọre fa gba tere. Avbe orhu imẹ, imẹ vbe trust iran. Mẹ wẹ ebato na, iran kue ne imẹ lose ebato na. Imẹ vbe trust avbe orhu mwẹ. Iran kue ne ọ sunu. Iran kue. Ọghe ọvbokhan okpia ni, mẹ wẹ, imoto ghe ọ vbe mu, ọ mu imoto rre. Ọ gha miẹn wẹ imoto ni, ọ sẹ a miẹn ya yi wẹ, te iran ya viọ wẹ dashboard. Ọ ke ba ẹvbo na ni make sure wẹ, Ethiopia gia wẹ ni kua. Iran ke kata gbe ọ ke kpa. A i ya ru, sẹ a miẹn wẹ mwẹ. Ẹ kue yọ ye. Ẹ kue yọ ye. Ẹmwẹ mẹ mu owa vbe iyeke. Mẹ na mu owa vbe iyeke. Ọgha ẹmwẹ na, ma vbe mẹ ye wẹ ya yi wẹ, wa lele ọmwa ne ọ ke do rre vẹ. Ọtẹn mwẹ wa na erhunmwu ne I ye kue yọ, erha kue. Ọ do de vberriọ, it happen for nothing. Alama, Osamẹ, ọ khian lele ọvbokhan okpia ni. Ọ sẹ iya. Ao, ọ ghi mẹ, de ne ọ wẹ, ọ kọ vbe ẹzọ. De ne ọ hin, nu hin mi wa. Lao, la ma gbe o. Sama gbe ọkpẹ sẹ vbene ọ ladian mwẹ owa rre. Ah, wa kue mwẹ owa. Vbene ọ rhie ẹghẹ, vbene ọ ladian mwa rre, vbene ọ rhie owa. Ne iran rhie owa. Ladian mwa rre, a rhie owa wẹ. Àwa ya ka ne ọ ma wo, owa mwẹ a ya suẹ ru o, Ẹdo. Nọkan nọ giọgiọ, ẹ ghi ye ka mu egbe irẹn o. Ọ ma nuan khian. Ah, ah, ọ wẹ mẹ kene uwa ya dia vbe. Osamagbe na azẹn nọ. Azẹn. Azẹn Osamagbe khian. Vbe ọ tota wa sẹ azẹn wia, azẹn Osamagbe na. Vbene I ta ma, Yoruba wẹ kọ, eh? Wa. Iran miẹn mwẹ ra, na Yoruba wẹ kọ. Ẹhẹn, urema. Wẹ vbe gha bẹ. Ghe, adada u gele mudia yi. I wẹ ne I do tama wẹ. Gie na oka ogie okiekie, I de gbe gba khẹ vbe emwa. U ma ne uwẹ vbe ye mwẹ gba yi, ọ ma kan mwẹ. Ọ ma zẹdẹ kan mwẹ yeye. U wo imoto ghugha ne u mu rre, ne u na ka dila vbe do, wẹ fifi mwẹ egbe, I do la wẹ, ọ ma yi ẹ. Ah, mẹ sẹ emwi ọvbehe u khian tama mwẹ. Wẹ, ọ gha dannu taba, wẹ mẹ mudia khẹ emwa na. Irẹn wẹ emwa na khian la rrie school, ọ ya mwẹ pack emwa na khẹ wẹ. Wẹ, sẹ ọghe iye uwẹ nọ rrọọ. Emwi ne imẹ rhirhi ru ne iye uwẹ ni ru ne erha, ọ ghi iran ni khin. Let me spoil you with money. Eh? Osẹe ne ọ rre wẹ egbe na, rhie ghẹ mẹ gu mwẹ ya muẹn ladian. Eh? You na spoil me with money. I gualọ, I gualọ wẹ sẹ emwi a bẹtu, sẹ emwi a. Ka dila my foot. Wẹ relax. Mo tu ghughan do ya deceive nọ ma vbe igue. That's what me I hear. Wẹ rhie ghẹ mẹ, let me spoil you with money. Eh? Let me bring you out so that when you be going to dẹghe wẹ wẹ yes, I gele lu igho mwẹ yan wẹ. Eh? Meanwhile, de kenu rrie. I rrie school. I rrie school. Come on. Mẹ ne u ya degbe yi, ya gbe ne school, a wẹ. Ẹn, uwẹ ni mi igho, ke a miẹn wẹ, ẹ tu wu mẹ igho. Ọ gu mwẹ. Yọe, akọn gha miẹn igho igiọ. I'm gonna spoil you with money. Sayamẹ, Sayamẹ, enu na ma like ẹre. Enu na ye, ẹ ye mwẹ yeye. U vbe gu miẹn Pascal igho? Eh? Wẹ ma khama rẹn wa wẹ, wa mu ma ne uwa gba ye. U vbe gu miẹn igho? Eh? Ọghe Pascal, ghe mẹ vbe Pascal, mẹ mu ma ne ima gba ye. E Pascal khama mwẹ wẹ irẹn mwẹ igho, ọ ye igho yan. Uwẹ wẹ ikpia, iran gha ye igho yan, iran gha mwẹ igho kherhe nẹ, iran suẹn zagada bu, iran suẹn yan. I na wẹ ne I rhie kherhe vbọ. Eti oni gha gba khian ghẹ o. Ẹ o, mẹ khian mẹ tie ọmọ na, ekene de ma khian ta ye ẹtọ ni. E Pascal wẹ irẹn mwẹ igho na wẹ ne u gu ẹre vbọ. Eh? Sẹ mẹ hu na wẹ igho na rhie ikpia ẹre, ẹ fo mwẹ gbere. Wẹ a suẹn rhie ikpia igho na, ọ do aro ehọ wẹ okhuo na ọ wẹ mwẹ mwẹ. U na ya miẹn igho. U na vbene ọ do ma khian ota, vbene ọ ya ya nuẹn, vbene ọ ya zẹ igho nuẹn, u na ya miẹn igho, u na ya miẹn Pascal igho. Eh, Sayamẹ. Ọghọ ni sẹ nian, te uwẹ khian ima ya tama ẹn. Ọghọ wẹ wẹ nian, ewe vbe zọ na. Mẹ vbe Pascal, mẹ mwẹ ọma ne ima ye. Imẹ tie gba khian ghẹ ọvbokhan. Osanobua mwẹ wa emwi dan o. Osayamẹ. Ẹ yan sunu. Osayamẹ nu na. Ẹ ma eke ne u gbere na, ẹdẹ a gha rrie ota, u mu wẹ dae. Ọghọ. Ọghọ, ẹdẹ ma rrie ota kpa hian sẹtin nian, ọnii ọ tie ne I na vbe miẹn Pascal here. Ọghọ, ẹ kpa sẹ miẹn. Ẹdẹ ma rrie ota. Ẹdẹ ma rrie ota, da ghọghọ. I ho ne u gba okotọ vbe egbe Osayamẹ. Rhunmwuda, vbene iran vbe Pascal ya ye na, ọ yẹ mwẹ wẹ ọmwa wẹ mwẹ ọmwa da Pascal nẹ. Yi, emwi ọrere ne imẹ ru nẹ, Osayamẹ deba family ọghẹ, erriọ iran ya sa mẹ sẹ. Ehe, ọnii ọ yi mẹ khama uwẹ ne u gba okotọ vbe egbe ẹre. Rhunmwuda, I ma rẹn do hiọn ọmwa ne ọ gbugbo nẹ rre. Gba okotọ vbe egbe ẹre, de ne uwa na tie tota, ne u tie tota, ne u gu ẹre guan, ne u gu ẹre guan, ne u gba odian ne ọ rriọe. I ma rẹn ne ọ fian fẹ vbo. Rhunmwuda, ma ni ikhuo na ma miẹn igho ne ọ kpọlọ sẹ igho, ima wa rran. Ma ye vbe kita na de yi rri, a wa rran ima, ima wa ghọghọ khian. La wo wo, I ma rẹn ne ọ do la wẹ obọ dee, rhunmwuda oya ne iran gbe. Lahọ. Vbe na vbe na mu unu, I do a mu ọmwa ru. Osayamẹ. I ma yayi, Osayamẹ, ọ wẹ ke Osayamẹ danmwẹ nian. Ọ emwi ne I ru nẹ nian, ọ ma emwi ne I ru nẹ gbọ ẹre. Ọ i mẹ wẹ ne I khama wẹ nian, du mwẹ vbene uwa ya kie ọkpọ ẹre, ne u kie ọkpọ ẹre, mẹ ma ho ne iran vbe Pascal, ne iran do a si egbe khian, rhunmwuda oya nẹ gbe, oya nẹ gbe, oya nẹ erha, oya nẹ iye, I ma ho ne iran eva do a si egbe obọ khian, ọ ya mwẹ wẹ ne I wa khama wẹ nian, ne u miẹn nẹ ne uwa ru. Rhunmwuda, because mẹ wa sẹ rẹ wẹ Pascal ni ọ wa mwẹ igho. Osayamẹ, de emwi ne ẹdẹ ma khian ota wa mobọ ruẹ? Ẹn? Ke obọ ne uwa ya miẹn Pascal, wa wa rẹn ẹmwẹ ẹdẹ ma khian ota, ọ khẹke ne uwa gbe ne ọmwa wa. Ẹn? Vbe ọ ru? U mobọ wa ruẹ? Ẹn? Ogun afo nẹ ra? Mẹ ma zẹdẹ understand uwa vbe ẹvbo na. Ẹmwẹ ne uwẹ wa mu yan ru na, ke uwẹ kere imẹ, mẹ ma zẹdẹ understand uwa. Imẹ khama uwa wẹ imẹ ghi friend ẹdẹ ma khian ota. Ẹdẹ ma khian ota ọdafẹn mwẹ nọ. Ẹ te imẹ lele Pascal. I lele mẹ vbe Pascal, mẹ mwẹ ọma ne ima ye. Osayamẹ, ne ọ viẹ ẹdẹ ghe odẹ, ọ sẹ ne ẹdẹ ẹgbẹ ọmwa. Ẹgbẹ ọmwa. Emwi ne uwẹ wẹ ẹdẹ ma khian ota ẹre na, ẹ ma. Yerre wẹ irẹn gha pay school fees wẹ, ayọn ye vbe pay school fees wẹ vbene ima eva guan na. Yọn zẹ wẹ erha rri evbare, yọn zẹ wẹ iye uwẹ rri evbare. U khian wa ya ruẹ siẹn ke rhunmwuda u miẹn Pascal. Ẹ ma nian, te uwẹ ne a ru ẹre. I nọ wẹ ọta, vbe ọ ru ne I gu wẹ ta ladian? Ọ ma ru mwẹ vberriọ. Vbe ubi ẹre wa sunu yi na, vbe I kan wẹ vbe ẹvbo na, I ka nọ wẹ sin, vbe I kan wẹ vbọ? Vbọ si ehe na kan mwẹ vbọ? Mẹ ma understand uwẹ. I wẹ friend Pascal, wa sẹ emwi a, I friend. Friend Pascal, friend Pascal, wẹ ma rhie ẹghẹ ne ẹdẹ ma khian ota na ya wẹ ne ọ rre orhiọn. Emwi na ẹ ma o, ẹ ma, ota ẹhọle. U talọ fo nẹ, u talọ fo nẹ a, ọnii wẹ tie mẹ ba. Osayamẹ! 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 U yan wi, Osayamẹ! Ee, ọmọ o. Ee, mẹ ọ ke na tie wẹ dọ mwẹ. Baba, tama mwẹ. Ẹmwẹ mẹ, ẹmwẹ ne ọ ma na, ẹmwẹ ma ye, akọni. Ẹmwẹ, ovbi mwẹ, Osayamẹ, ẹ i tie wẹ ba. Imẹ ra du wẹ avbe ne sunu nian, imẹ te gu ẹre guan, ọ ma rrie, ne wẹ ne uwẹ vbe gu ẹre guan. De u ma rẹn, ẹ vbe ni gu ẹre wẹ a wẹ ke ne ọ do. Ẹyẹ o, ẹyẹ mwẹ, ẹdẹ ma khian ota, ẹ i mẹ wa rẹn wẹ ọ si olu Osayamẹ khian. Ne uwa ghe kene iye ya do. Igho ọkpa rrọọ ne ọ ma rre gu ẹre ẹdẹ ma khian ota, ba vbe ba rhunmwuda ovbi ẹre Osayamẹ. Ne Osayamẹ wa, ne wa ya miẹn ọse ọgbọn nian, ọ na wa mẹ ẹdẹ ma khian ota. Ẹ i sẹ yọ ẹre, ọ wa kpe yọ ẹre dededede. Igho ne ẹdẹ ma khian ota ya rhie imẹ gba vbe Osayamẹ, ọ rẹn nọ. Emwi ne Osayamẹ i miẹn vbe egbe ọse ọgbọn ne ọ da la ẹvbo na nia ma gu mwẹ. Ẹnẹ wẹ ne I tie mwẹ tọ mwẹ, ne u gu mwẹ vbe gu ẹre guan, ne u gu mwẹ advice tie ẹre. Advice it. Baba. Ne u miẹn kina kevbe egbe mwẹ, I ma like ẹre. Baba. A ku ẹre ne a wẹ mẹ ne I ra ọ ya do ẹke nọ do. Whereas, iye ẹre nọ. Baba. Odogbo wa, ọ wa yo. Irẹn, ẹmwẹ ne uwa khama mwẹ. Ba mwẹ ẹmwẹ na, ọ si ẹre ne ima vbe Osayamẹ na gu. Ẹre. Vbene I ta sẹ, ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ. She won't take it. Ma gu ima na vbe settle. Sokpan ọkpa nọ baba, ọ rre ban, ya gu ẹre guan. All right. Ya gu ẹre guan zẹ vbe ọse, de ọ vbe miẹn mwẹ vbe obọ. Mẹ ya gu ẹre guan, ẹ ye. Baba, wẹ. Mẹ nọ ni. Ẹ worry, ya gu ẹre guan. Ya rre ban, ya gu ẹre guan, ẹ worry. Mama, bọ wa. Bọ wa. Osayamẹ, wa ke dee. Ọ wa ẹgbẹ nọ mose. Ovbi ẹre, odọ nene ọ si obọ wa da mẹ, odọ ke wa dian dẹ. Ya ru nẹ ko vuọn nẹ. Ya ru nẹ ko vuọn nẹ. Wa kẹ yan, wa kẹ yan, wa gba otọ gele lẹ khian. Ẹkẹ ya viẹn wa, ọdọ de rẹrẹ, ẹ vbe di owa ya. Mẹ ya ru dọ, ya ru kia ke odọ ne dọ, obọ da mẹ na. Wa gie ẹmwẹ, odọ rrie. U te gie ẹmwẹ ne ọ de yẹn ka fa dọ obọ ọgbọn na nọ. Ọ ka fian rrie vbọ kere. Baba. Wa vbe hẹn nian. Ọni sẹ baba, a ya wo orhiọn, ya wo ẹgbọn. Wọn. La Ozegie. Ah. Erriọ ne na yọ buan. Mẹ emwi ne u te mwẹ. Wẹ yọ ẹre. Ija mẹ ma ru fo nẹ. Sayamẹ, Sayamẹ. Okhuo ni ghobọ, okhuo ni ghobọ mwẹ sẹ. Mosua, kẹ ma gbe wo, mosua. Sayamẹ, Sayamẹ. Sayamẹ leste. Wa usin. Eh? Nena yọ wa fian lele uẹ. Ah, u ta gbe, a yọ ọmọ fian o. A yọ te vbe mu iran vbe na da owin. Ọma. Sayamẹ. U ghi sunu na. Hẹn? Mẹ ye de miẹn uwẹ ya ru vbọ khin? I rre owa, sokpan ọkpa nọ, imiobọ ne I na vbe ye ẹki ne I ye mwẹ ni ọ si ẹe. Sayamẹ, imiobọ. De emwi ne ọ rre obọ nẹ, I ma rẹn yi. Ẹ Sayamẹ, vbene u khian ne u gu mwẹ khian na, ẹ ye mwẹ o. Osamẹ mwẹ fun. Eh, baby. Wẹ mudia ye ezi otiẹn na, ide, ide. Samẹ. Wẹ biẹ nẹ a? Ija, a i mu ẹko mẹ yi. Wa na miẹn ọmọ, wa na miẹn ọmọ nu tie, baby, baby, I dey come, I dey come. Wa rrie. Samẹ, u de fun yi, wa na miẹn fun. Ọse mwẹ ọ dẹ mẹ. Wẹ rre. Ah, ah. U ma mẹ te dẹ mẹ, u vbe miẹn ọmwa ne ọ dẹ mẹ, u wẹ wẹ rre. Ne ma sẹtin dẹ ne uwẹ. Lẹ, yo, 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 yo. Bọ, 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 lọghọ. Eyi, eyi. Wa ko la wẹ gbe a. Ẹ te ma hin ta. Bẹ ọ. U wẹ gbe mọ bi. Awo, wo, wo ni gbu ọ re. Guan na guan. Dọ, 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 no kẹlu ẹ ban. U gha na miẹn phone, u gha receive call. Wa na miẹn phone. Ehe, ri ẹgẹlẹ ha wa mo ha, u wa hin. Ah. A mo ha hin. Wo wa jo wu, wẹ na gbe mọ bi. U na gbe mọ bi. Wa miẹn obọ wẹ ni ọ kẹkẹ gbu ẹ. U danọ mama. Ya gui. Ẹ wa wi mẹ, a wi mẹ vbe gbe obi ban. Bọ mẹ tọlọ mwẹ gbe. Te vbene I wi mẹ vbe miẹn okpia. Samẹ. Ẹ o. Osamẹ mẹ gun mwẹ guan vbene a na dẹ. Aha. Na do miẹn wẹ emwi ru Osamẹ, Osamẹ obọ na miẹn fun. A e baby nọ tie. Ẹgui, ẹgui lahọ. Samẹ, ọ ti mẹ, ọ na ti mẹ kita, mẹ. E Pascal mẹ gho. Ye, ẹ ne kherhe, wẹ vbe tọ na. Ma tama vbe dẹrọ. Ẹ ma khama e Pascal ma. Ma bẹghe agbọn erriẹn ni ọrẹ nian. Ne tu ma ku e Pascal vbe ẹghẹ nian. Wa ghi ta ye unu ẹre na tie. Àwọn ni ma dẹ, na ma miẹn igho. Ma na emwi ne ọ khẹke ọmọ. Ma na, ma bẹghe emwi ne ọ rre awaẹn. Ye ghẹ gui. Ẹmwẹ ọmọmọ gha gu mwẹ vbe ẹghẹ ni. Ọ si vbene a i ye na nian, igho kpe imẹ aro nẹ. Ye mẹ bẹghe odẹ nẹ. Ẹ ghi fun ni ne ọ rhie mẹ, imẹ i wa mu egbe ye. Ẹ ma nẹ. Yo, wẹ sẹ. Ah, ọ mwẹ igho. Wẹ ya vbe dẹ, wẹ ya vbe dẹ, wẹ ya dẹ, ọ nọ khua mu nuẹn. A pad nọ, e pad nọ, wẹ mẹ. iPad. Ẹhẹn. Ọ wẹ ya wa de pad nọ, ọ wu mọ na mẹ. Wẹ sẹ, ọ mwẹ igho. Ọ mwẹ igho sa. Wẹ sẹ. Wẹ miẹn na. Ọ wẹ te ẹzẹ ma mu wẹ ma, wẹ khian gha jọ, a khian yi igho asẹ. A yi igho ma ma egbe ya. Ọ do gha, ọ do gha. Osa ya mẹ, yi igho sẹ wo, wẹ rre o, a mẹ igho sẹ ya. Kọyi. Come on. Sayamẹ. Vbọ ghi sunu yi, ma ghi miẹn okẹghẹ ne iran dee. Mẹ ọghe uwẹ ghi rre ẹvbo na. Vbọ khin? Kẹghẹ ne iran dee, mẹ i miẹn wẹ ye ẹvbo na. Ọni sẹ nuẹn. Wa tula sẹ usẹ yọ mwẹ egbe a. Egbe mwẹ wa fọn na sẹ. Ọni mẹ nẹ. Erriọ uwẹ ye a. Ọni mẹ nẹ dẹ ma. Ẹ wa wẹ na. Mẹ nẹ dẹ ma khian ota. Ne ẹdẹ na khian ota. Vbọzẹ ne u ma na i ziengbe ne ẹdẹ khian ota ne ọ ke a dee, vbe ọ ma ye, ediọn mu sẹ. Iye, iye, udan, udan mwẹ. La, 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 la. La wo, wa mu nuẹn, ma ma ni wa wo da ya kan mwẹ. Wa la wẹ, wa ghi je, wa te wẹ ne ọ je. La wo, wo, ma bẹghe vbe wa wẹ ghi rre class ọkpa. Ah, wẹ lu sẹ ma ya wẹ na kpa sẹ gbe ruẹ. De emwi na la uwẹ yi? Wẹ te wa mu orhiọn ni, wa ho emwi ẹgba wẹ a lẹ wẹ leto. La ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan nọ. Emwi ne ọ ma sẹ gualọ nẹ. Vbe wa rre agbọn ne ọ khẹke ne agbọn sẹ ra mwẹ ma rẹn, la wowo. Wa wẹ lọghọ na. Ẹhẹn, iye, ẹsọn rere ne I miẹn ne ẹgbẹ na, edi wa ya sa mwẹ ẹse. Sẹ mẹ, wo ba ti ghi oghian ọba zẹ mu iwe na sẹ mẹ. Usẹ rẹrẹ deba ẹghẹ rẹrẹ ni zẹ ẹgbẹ na, eri wa khian ta yọ. Ẹdẹ ma keta wa tie wẹ. Ẹdẹ ma keta wa tie wẹ. Lare, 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 lare. Ẹdẹ mẹ ọ nẹ ẹdẹ khin ota ne ovbi mẹ kẹ emwi ne ọ khẹke. Mẹ ọ nẹ ẹdẹ khin ota ne ovbi mẹ kẹ ọkpọn ne ọ khẹke ya jọ. Vbene uwẹ ye na nian, wẹ gie ẹdẹ khin ota nẹ, wẹ kẹ eke ne wa na, eke ne wa suẹ. Wa! Bọ e. Iye na mu ọkọ. Egbe iye na ni agege na, agege a ya fian imọto sọ, ọ khian sẹtin fian. Ẹ vbe rhie blade biọn. Wa wo wa. Ma gele rẹn ne wa ya sẹ wẹ, wẹ a mẹ ti dọ na ni mẹ. Vbe phone ọguẹ. Wẹ, vbe phone na nọ guẹ na ni, ọ gha de pad gẹ nẹ, ọ na mẹ ya lo. A pad, sokpan de pad a ru wẹ. Eri wẹ i wa ye. So, eri wẹ ya gbe mẹ ye ẹse? Ede ma khian ta. Vbe I wa lọghọ uwẹ? Wẹ ghi sẹtin zẹdẹ kpakọn wẹ ke kpa vbe owa. Eh? Uwẹ rhiẹn wẹ ke a dia? Eh, wẹ ya win guy. Eh, guy wo hu ẹ ye. Ẹhẹ, ma kha. Ọ win guy ne ọ te wa unu emwi wa gua ẹre. Wa o wa. Ughọ e. Ediọn usẹ. Sa mi mẹ wẹ tie ediọn usẹ. U na mianmian wẹ, ẹsọn vbe igban vbe khiakhiọ ni la, na miẹn wẹ, u yo wẹ ebe ne ọ yo sẹ, ọ ya ghẹ khian vbenian na, u na tie mwẹ ediọn usẹ. Ohun a gbu wẹ, ohun a gbu wẹ. Wẹ gbe phone na wẹ miẹn dẹ. Iye ne ọ rre ọhun na wẹ miẹn dẹ. I ni igho vbe phone na yi. Mẹ ma ni igho ne mẹ ya pay school fees ni. Wẹ ni igho vbe nene phone. Idobo rre dẹ. Ovẹn a gualọ idagbo. La khian. Ọ mu sa wa ye wa rre. Wẹ mu, ọ ma yi. Ọ ma, baba ẹ. Sa. Baba dẹ, maka. Idobo rre dẹ, ovẹn a gualọ idagbo. Ọ fu ẹdẹ ye ọvbokhan. Wẹ, ne I ka khama ruẹ. I ho ne I package wẹ. I want to make life meaningful to you. Wẹ se, wẹ se, emwi ne u kha. Sokpan ọkpa nọ, ne u do ye ẹyi unu ya dẹn ye ọmọ mwẹ nẹ, ọ gha izẹkpẹ, uwu ghi kun, u do ya mwẹ gbe izabaku. Hẹ. You can see the change now. Ah. Nọ Samẹ, Samẹ, wo vbe uwu ekeji vba yi? Samẹ, Samẹ tuorre, tuorre. Samẹ, vbene u tuorre? Wo imoto ye na ekeji ye. Samẹ tuorre. Abẹtu. Vbe ọwọ na, I ru ẹsikọsikọ. Abẹtu, ọvbokhan mwẹ ma gu ẹse a, ọ ma gu ẹse a, ọ guẹ na wu. Ọ ma gu ẹse a, ọ guẹ na wu Abẹtu, I he mwẹ ghẹ nuẹn. Samẹ, Samẹ tuorre. Samẹ, vbene u tuorre evba ni. Ghẹ mu imoto ni gberra evba. Samẹ tuorre. Abẹtu, Abẹtu, mu imoto ni ba. Wa vbe ghẹ accident, accident wa khian rre na. Abẹtu, Samẹ tuorre. Oh, ma wu ma. Ma wu ma, ma wu ma, ma wu ma, dọkare, ma wu ma go. Emwa na mẹ gha la dee ma. I na le emwa na dee. I na le emwa na dee. Imoto ni na rre ma. Samẹ na ru gbe. Samẹ tuorre. Samẹ, iran na fi imoto kpa. Samẹ, Samẹ, Samẹ. Hey! Samẹ. Okay. Wa yan akọn da fo wan vbene a ghẹ wẹ ne ọ wu ya da. Samẹ, ẹsọ rẹ ne ya ni mẹ, erha uwẹ ya sa mẹ sẹ, Samẹ. Erha uwẹ ya sa mẹ sẹ. Ẹdẹ ma hin ta wa mẹ vbe agbọn. Wa miẹn vbe agbọn na, wa ya rre a, wa ya rre wa wẹ ẹse ne ọmwa. Emwa mẹ ka wẹ ẹse ne ọmwa dẹ. Emwa di imoto mu ne okhuo. Emwa bọ wa mu ne okhuo. Wa ya rre ni igho wẹ ghi rhie ne imẹ na, ighe school fees. Wa ya rre okhian wu ba na. Ẹn, ọ ma di imoto ne okhuo. Ọ ma bu wa ne okhuo. Ighe school kpa ẹkan. Tile. Ne uwẹ sẹ na, ọ khian iduzi gha ya gua rre. Ọ gbu. Baba, ọ gha la wẹ gbe. Ladian ye owa na. Uwẹ gbe miẹn nọ, uwẹ sẹ. Ladian, ladian. Wẹ, mẹ, a wa bua. A wa bua. A wa bera wa bi suẹ de ghi ra gbọn. La! Ọ khian la wẹ. Ladian, wẹ gu sẹ wẹ ye owa na rre. Mẹ wẹ kọ wẹ. Iwẹ ladian. Mẹ, wa bi, baba, ọ khian la wẹ. Wa gu na babu sẹ. Baba, ọ khian la wẹ. Wa miẹn baba la la ya gbe yi. Iyo, iyo, de. Wẹ ra yọ yan hẹ. Erha bi ju ọ yan hẹ. Mọ gua na te mọ yi, yi hẹ. Wẹ nu sẹ gbe na kpan sẹ gbe dẹ sẹ nu yi. Dẹ sẹ nu mọ bọ u na sẹ nọ balu. Wẹ mọ wẹ onu eva ọ rhie ase. Ne ọ wẹ ne ọ ma na rhie ẹre, ne ọ wẹ na ghi rhie ẹre. Iye ẹse na, wa rhie ẹre wa. Wa rhie ẹse na wa. Iye, wa rhie ẹse na wa. Sa mẹ dẹ sẹ ne iye ta ẹre. Mẹ dẹ sẹ ne iye ta ẹre. Ma miẹn wẹ nọ rrọọ, uwẹ gbe miẹn nọ, uwẹ sẹ, wa bọ khian la wẹ gbe. Babude, ẹ rhie lalọ. I ka gbe uhi nuẹn ni ẹdẹ gbe miẹn owa na. U ma họn, wẹ, Agobọ, ọ miẹn emwi ne owa fiẹn. Iye so dọ nia re, idobo rẹ dẹ, wa ya gbe mẹ ẹse. Wẹ, sẹ mẹ wẹ, wẹ wa miẹn. Uwẹ gbe miẹn obọ, uwẹ gbe miẹn nọ, uwẹ gbe miẹn nọ. Uwẹ gbe miẹn nọ, uwẹ. Ẹ sọ rere ya. Sọ rere. Wẹ, wa la wẹ gbe. Abọ dia, abọ la da bi wẹ gbe. Wa yo mo, uwẹ ni gbe na ba na gbọn. Mama, wa miẹn, wo a gbu ẹ. Mẹ wa kpe sẹlẹ kẹ nia. Wa miẹn. A ghi ru mwẹ na o ye, mẹ a ya wa ye na o, a wẹ egbe ghe na ya bu oyin nẹ do. Ọsẹ. Ah, ẹghẹ vbe ya yi wan ya sua. How, my brother, vbene ya ru vbe ekhọe nọ? Pata na wẹ gbe rotọ, wa si wan, si wan yọ. A tobọ mẹ wọ si ma na ebu ebu nọ. Ọ mu imẹ yọ. Fa wẹ te mẹ nọ la mẹ họ. Wẹ do a si egbe ya wẹ rẹ. A ma wẹ nọ sunu, mi da sunu da si ma. Ne ọ wa di mẹ wẹ. Vbene ne okhun okpia da kẹ do rẹ dẹrọ. Ọ bu ima dẹ ọ na ta wẹ, a mu ọkpa kẹ do rre. Erriọ agbo ọkpa kẹ do rre. Ẹdẹ ọna ọ ghi agbo vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹ, ọ ghi agbo na. Agbo vbe ma gbo, agbo nọ kọn nọ rọ. Na ya wọ mila. Hai. Emwi ne ọ rre wa give am. Ọ wa re, ọ wa la wo. Da ye vbe va gu mwẹ, a bu ode uyi. Egbe wa gbe ma tẹ mẹ na vbe ẹdẹ. Wa wẹ egbe wa tẹ mẹ vbe piẹn wa, ma sua ye nọ. Ọna, emwi ya yi wan ya ta. Vbe Osa mẹ ghi gbe ye yi. Ọ ma mẹ mẹ, vbene Osa mẹ, ọ gha wẹ na. Ọ ma wọ mẹ tẹ mẹ. Ọsẹ, orere mu wẹ gbe tẹ mẹ. Ọtẹn mwẹ, ne ọ i rre evba na wẹ, ne ọ sunu, ọ sunu da ẹnẹ. Ne ọ sunu, sunu da ẹnẹ. Uhun, ma zọ evbi o. Na ya khama iye Osa mẹ wẹ, uhunmwu dan nọ vbe ẹvbo na. Yes. Wẹ ọgbọ wa ye ẹse ne ọ rria ẹvbo nọ. A wa zo. Mẹ trust uwa, mẹ wa hẹ mwẹ yọ. Wa gu na vba ni. Ya kẹkpa yọ ẹhọ na, ihin vẹ kua vbe obọ nọkpa. Vbọ na yi, a tẹ vbe agbọn, a tẹ vbe wẹ. A ma tẹ vbe na ma wẹ. Ya, wẹ a vbe sẹ ne vbe zẹ egbe na kpọnmwẹ wẹ. Wẹ ya so kpa. Ne nu a ke ye kpa ya ha, wa vbe do ya fi ẹdọ kpa, unu san wẹ mẹ rere kua. Ah, wa, ke ne ọ na lẹ ẹtin ulu ẹre. U mu egbe na ne u ya so kpa ye Osa mẹ họ, ne u ghi hin san mwẹ kua vbe họ ẹre. A gu ya gbe mwẹ re. U khian dobọ gbe mwẹ kpa, fi mwẹ vbe fẹn ne I miẹn na rere wu, da ne mẹ ye na, mẹ ne mẹ ye. Yo, be ba gu nuẹn, u ya wu yo da ne emwa ni lo wẹ. Ya da gbọn wẹ ya fẹ ya gbogbo ne ku dẹ ovbi ọkhan. Emwi na ru na wẹ, ma vbe uwẹ. Ma gualọ ẹdẹ ya bu iyọ, Osa ya mẹ. Iyọ Osa ya mẹ. Ma ya khama wẹ, de a gu irẹn guan vbe ẹvbo na. Vbe ma eva na ye na, ẹbẹ ẹre mu ima. Do ọ yo mu mwẹ vbe de isi obọ yọ le ku. A gbọmọ guan ẹbọ gbẹ. Wa la, wa la, wa be sure wẹ du wẹ de nọ na de gbe uwa vbe ye nọ ke wa ru, wa ru ẹmwẹ, wa la, wa ru iran ẹmwẹ. Ọtẹn vbene a wẹ, wẹ a ka khian, wẹ gho ru rere mu imẹ, mẹ a lele uwẹ a khian. Wẹ vbene ọ gha ye. I na rhie ọpia mwẹ na ziẹn iwe ta wẹ mwẹ. Ya lele uwẹ khian, wẹ ghe ọ zẹ ebe. Wẹ a ka khian. Ta na vbe ma, mẹ a yo rhunmwuda mẹ mu han. Ya khama wẹ ọ rhie ẹvbo ẹre nọ. Ọgbọ wa ẹse ẹre nọ. Uhunmwu dan nọ ghi ye. Vbene a gu ẹre ni. Idobo ẹrọ, vbene a miẹn iye, a vbe miẹn erha evbare. Erriọ ọba ẹko wẹ zẹ. De, iran i ta, iran ma na ta ẹse. Wẹ i do tama mẹ. A yo khian ne ọ khẹke ya. U do tama mẹ. Esagiẹn a lọ kpokpo vbe iba. Erriọ nọ. Gu nuẹn nu gele. Ye wẹ, temi a gu ẹgbe tẹ. Temi a gu ẹgbe ni fẹ amọ. Ọ gha wa, wa na gbọ wẹ ivbe na tẹ ẹre na. U rhie uhunmwu rhie fi akhara. Na ku emwi. La emwi kherhe kherhe sọnnọ mwẹ, yo wa ya fi egbe werriẹ ni bu ẹre. Erha imẹ vbe ye tẹn mwẹ. Wa la o, wa do tama mwẹ vbe owa o. Wa mẹ sẹ wa wẹ vbene uwa kha o, wa la wo wo. Wo ya gbele a. Wẹ wo, bẹghe na to imẹ, ẹhẹn ma o. Ẹ ma, a mẹ ko ni tama wẹ. Ọ, ekhọbọ kẹ u ya wẹ o. Iyuẹ ọ bu ẹre o. Ẹ nọ gba. Emwi ne ọ gba mẹ ne ọ ta wẹ na, mẹ bẹghe ne ọ tunu da wẹ bẹghe nian. Baba, emwi ne ọ gba mẹ na. Ne ọ kan ẹdẹ ma hin ota, ne ọ ya yan. Igho ne ọmọ ni lo ne imẹ, lo ne uwẹ, lo ne iyuẹ, a gha be rọnmwẹ ẹlẹ. Irẹn ọ zẹ vbe na, irẹn ọ zẹ wẹ si school. Irẹn wa pay school, wẹ tu wẹ mwẹ, wa fi ma wẹ, Edemakhiota ma tu tie. A na wa miẹn na wẹ, u wa miẹn Pascal na, ọ na wẹ Edemakhiota wẹ ẹre ọmwa. A gha wẹ ya. Wẹ mwẹ, ẹ ma kere vbe ọ wẹ, emwi ne ọ gba, ọ gha vẹ, iyeke ma rrọọ ẹre. Baba. Ọ ma la nian o, kere vbọ. Baba, ọghe Pascal ne uwẹ wa kha, ne uwẹ wa ta na. Ẹdọkpa rẹn ọmwa nian. Ẹdọkpa ẹre rẹn ọmwa. Wẹ ya kha. Igho, ọghe Edemakhiota nọ rrọọ, mẹ te wu ye usẹ. I mẹ te wu ye usẹ. Ọ ma bo owa dẹ imoto, ọ viọ isan, ọ viọ ne okhuo. Okhuo ni ẹ ye ọmọ. A mẹ wẹ. Tẹsẹ ne ọ ru na, ne ọ ye ukhiẹ na. Ọkọ mwẹ, a ba si kuẹkuẹ, ẹmwẹ wẹ guan na. Ọ isi mẹ bu wa mu ni wẹ dọ isi vbe dọ. Wẹ ma la nian, ẹ vba wẹ a wẹ kuẹ, ke wẹ gbe o. De yọ bu wẹ, de da yọ bu wẹ. Imẹ vbe bọ vbọ sẹghẹ. Baba, usẹ ne ima wa ye ke ẹkpo rriọ ni a dee, uwẹ gha enjoy. Ọ ma. Vbene a i vbe miẹn wẹ Osanobua i vbe do gie Pascal a dee na, wẹ ne ọ do rhie ima ye usẹ rre, ọ ke ne uwa ghọghọ yọ. Awa. Wa ghọghọ, baba. De yọ, ighe, igua ighe, ka mẹ wẹ ne igho gu, mẹ wu usẹ. Wẹ kha. Baba, ne ghẹ mu igho gu. Igho na, igho na, ọkọ wa, igho na, ya fi ma, ojú wa, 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 igho ni. Baba, hungry go kill you o. Make I kill me, make I die. Uwa mẹ a gua. I die, I die, you go bury me. Uwa mẹ a yin wẹ ọ. Ẹ yin wẹ. Wa yin wẹ. Pardon mọ. Tẹ mwẹ. Emwi ne ọ gha vbe ya khian sẹ dian wẹ, ekpa emwi ne ọ ghi sunu da ọse ima na, kẹkẹ vbe owẹ, ma ma rẹn kene u khian rrie, ohu mu ima yọ. Ẹ na wu zẹ vberriọ ọmọ kẹkẹ ka vbe do gu wẹ guan nẹ. Orinmwẹ. Dọmọ. Zẹ vbe okhian, okhian rre tuẹ mwẹ. I gua ẹre ọmwa. Evba ru wẹ, a wẹ vbe kuẹ, a wa gua. I gua dibọ ọmwa tọ, e ma do na. Mẹ wa ta ẹmwata. Ọvbokhan ne ọ kan mwẹ kan, Edemakhiota. Emwi obọ, a ba si kuẹkuẹ. A do gha ma rẹn ito. Emwi obọ a tọ, iye ọ ya ju ẹki ne ọ do. Emwi obọ. Edemakhiota ke wọn wa ta. Yes, iye nọ. Ibi ka na wẹ, wẹ tie amwẹ obọ ne ọ ma ma. Agbagba. Ẹvbo khan wẹ ni ẹvbo hia fẹ wu. Ne ọ ma gba ni, ne ọ khua. Wa wẹ ma wu, ma wu. Ne ọ khua. Sukun kpa nọ. Vbene ọ na miẹn wẹ ọ sunu nẹ emwi na. Owẹ nọ. Oko a de owa na khan vbe la, owa wẹ nọ. Ma khian rhie avbe ne ọ kha wẹ vbe owẹ si ma nia. Ke emwa kpa ya fi ikpẹdẹ isẹn. Ọ kẹkẹ ne u gu owẹ guan. Vbọe! Ọse mwẹ ni ne wọn ni ne ọ mu pẹ ya giagia wa hu. Ma mu iran die owa na nia. A ba si kuẹkuẹ. A ba si kuẹkuẹ. Wẹ wo ke ba mwẹ. Lahọ, wa rhie mẹ kherhe, wa rhie ekpẹn mẹ kherhe, ya, I si ya chu mwẹ gu ye guan. I gu ye guan, gu mwẹ guan. Nene ya mẹ kina, I kere wẹ ma, ya hia ni gu ye guan ma. Ọ wẹ ne wa do pia de yo kale wa la, wa rhie nẹ kherhe ma. Ọ wa ma, ẹghẹ ne uwẹ ni rhie nuẹn ni, I gha ru ukpẹdẹ isẹn ni kha na. Vbọe, ọse mwẹ ni na mu pia la, ma ọtọn pia mu nẹ, ẹ mu obọ ghe ke. Ọ se emwa na, esagiẹn ọ khian ye na ghe pure water otọ ẹdẹrẹ. Ọ lọ kpokpo. A ba si kuẹkuẹ. Ọse mwẹ ne ọ gẹgẹ wa mu ya mu ra do wa, anybody nọ miẹn esagiẹn kpọghọ. A ba si kuẹkuẹ. A ba si kuẹkuẹ. Vbene ọ wa miẹn, a na miẹn wẹ a wi osẹn, a miẹn guan, ẹ ọ hiehie. Ene mo la, ọ ya wa mọ fẹ ni wa do na, ya gberra, ya mẹ ya gberra, ya gu osẹn mẹ ya khian. A i miẹn ma kpa wa, ma wa ma yan ya wẹ se. Ẹhẹn, agbọn sa wẹ uwa rre owa. Ghẹ te I wa rre do khama wẹ wẹ. Ghẹ, vbene uwa wẹ owẹ ya mu ẹdagbọn ọse mwẹ rria. Emwi ne ọ khẹke nian, ọ gbe ọmwa ye ẹse wẹ khian yi ma. Eh? Uwa rre wa lu efo ne wa vbe lu ewa ma vbe si ẹre. U na vbe ya mẹ ya khuẹ na miẹn wo vbe oguẹ enu. Ọ wa e. Eh, madam. I te do gele de fua, wa da zẹ, wa da zẹ ọgba khian. Ọmọ obi vbe ọmọ obi ọgba khian, ọmọ oya, ọmọ oya ọgba khian. Ma bẹ wan ne uwa ọse wẹ nian, wẹ ma yẹn ma. Wa, egbe agbọn ma khọ wa, vbe dẹsẹ ne ọ sẹ wẹ ru ni ma. Dẹsẹ ne ọ ru ni ma, ẹgbẹ ne ọ ma fe a die ẹkẹ iran kpokpo vbe ẹnẹdẹ gbe. Han? Dẹsẹ ne ọ ru ni ma bọ la wa gbe. Uwẹ nẹ mẹ, ẹdagbọn vbe uwẹ erriọ ka ya. Ne uwẹ ne do ye urhukpa na. Imẹ ta agbọn ka rria gina. Mẹ ta agbọn ka rria gina o, ne u ye udu gbe vbe ekhue. Agbọn ka rria gina. Wa, esusu u kpisẹ lele, agbọn ka rria gina. Gba kpabọ kpọn Osanobua wẹ, ẹko vuọn mwẹ nẹ, igho gue mwẹ nẹ, egbe ọkhọ mwẹ nẹ. Ọ ya wẹ rre, vbe vberriọ. Vbe ẹghẹ ne egbe na kan mwẹ nọ, ne I na miẹn ẹre, ne I na solo gualọ ẹre, ne I na wa gualọ ogo. Gbẹ, ya i wẹ, vbe ọkpa ne a gbe rere wẹ tango. Ghe madam, igho do khama. De ohan ma gie ọse mẹ khama uwẹ wẹ, igho ni elo ne uwa vomit ẹre. Imẹ bu uwẹ a dee na wẹ, u khama uwẹ, wa wẹ rhie ebe vbe baro. De u ma rẹn wẹ ne ọ gbọnnọ ladian, because irẹn ọ lu nene igho na, wa i rhie ẹre zẹ. De ohan ma gie guan, ohan gie mẹ guan. I ra wẹ egbe rhie emwa. I na wẹ egbe rhie emwa, mẹ ọkpa ghi dee, wẹ ma na kha igho ni. I rhie ọse mwẹ ne ọ rhie ọpẹ ya giagia emwa uhunmwu, I rhie lele egbe a dee. Iye esagiẹn ikpo vbe uwa na wa bẹghe. Ini igho lo, ini igho lo, ẹgbẹe ne ma fẹ, ẹgbẹe ne ma fẹ a die ẹkẹ iran kọ vbe ẹdẹgbe. Ini igho lo. De na igho, ini igho lo. Erriọ wẹ ka ya. Wa ya wuye baby. Mẹ a kele yo. Ma wẹ egbe rhie emwa. Baby, wa wuye baby, wa bẹ la wẹ gbe. Wa bẹghe ọ sunu. Wa zu wa. Follow gia gbo. Rhunmwuda ne ọ kpa fẹ. Okpia ẹzẹ vbe okpia. Sokpan ne imẹ ya ghe vbe nọ, ne ọ ka ẹdẹ ma ta na. Igho ne ọ re yo ne ima, owa na rẹn. Do wẹ, a wẹ wa ikpẹ ya wa ẹre na. Ọ ni mẹ ya baba vbe uwẹ dẹ Pascal. Ẹ tu wẹ ya sokpan nọ, na ka rẹn ni ma baba, ọ wẹ ni rẹn do rhie ni da ma, ọ wẹ ma gua. Baba, I ka khama o. I wi wẹ problem, money no be problem. Yes. Ah, basi. Well, Baba. Igho ne ọ rhirhi lo nẹ, wẹ ne ọ calculate ẹre. Ya kha ẹre, e di yan obọ owa na nọ, ọ yan odọlọ isẹ vberriọ na, khama mwẹ, Baba. Khama mwẹ, Baba, ya. Baba. Abi ma myself. So, igho ne ọ calculate ẹre, Baba, wẹ ya kha ẹre, ya rhie nẹ, ya, e di wẹ ne tobọ mwẹ mu Ghana must go mu rre o, I mu gie, ya mu gie, Baba. If my wife to be, I can do anything for her. Baba, na mẹ te igho khuọ ẹre. Well, relax. Wẹ ne ọ calculate ẹre. I can spend anything, I can do anything for her, Baba. Anything at all. Ẹ ghi viẹ la wo wo. Ẹ ma khian ota. Ẹ ghi viẹ. Ọ tuẹn rhie evbare nẹ. Vbọ na ẹre ne u dia do mẹ rhie evbare, vbene I miẹn ẹse, ọ ma miẹn. Ẹ ma khian ota, mẹ rhie evbare. Wa vbe gbe mwẹ, wa vbe gbe mwẹ. Ẹko ya fo mwẹ nẹ, ẹko ya fo mwẹ nẹ, wa vbe gbe mwẹ. Ba wa vbe gbe, ọ tuta wa vbe gbe, ne u dia do ma rhie evbare. Ẹ ma khian ota. Eo, mẹ sẹ vberriọ nian. Unu ne ọ rre agbọn, ọ rhie okhuo. Uwẹ na wu vbe ẹdẹ nẹ na, wẹ na miẹn okhuo rhie, wa ya rhie okhuo vbe emwi ra? Igho ya ye bun, egbe ẹsọ a ye vbe ke do rre rhunmwuda wẹ, u ma. Igho nene, ọpọ ni igho nene, igho nene ni eze. I ya suaba, I ya ijo era, ijo gai. Ọpọ ni igho nene ni eze. Eo, Osa ya mẹ vbe rre vbe iye, Osa ya mẹ ye vbe rre vbe iye. Iran miẹn vbe abọ khian la iran gbe. Iran wẹ egbe miẹn ne ọ ru iran ẹse. Iran wẹ egbe miẹn ne ọ ru iran ẹse. Iran wẹ egbe miẹn ne ọ ru iran ẹse. Tuma vbe ghe emwa, ọ vbe gha wọ tuẹn, jale ku ima, la o. Ẹko ya fo mwẹ nẹ, ẹko ya fo mwẹ nẹ. Oja ma suẹn. Osanobua, ọ na hu emwi na. Ladian, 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 ladian. Agbọn Osanobua. Ee, erriọ uye. Iran gele vbe rhie uye. Iran gele vbe rhie mu etu vbe na gha gbo. Rhunmwuda wẹ vba miẹn, u miẹn sẹ chance, u ya fi rri vbe ẹki olia, u na die ẹvbo nọ wẹ, ọvbokhan imẹ wẹ a do a gu imẹ sinmwi. Ọvbokhan imẹ, ọ ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ. Vbe wẹ village champion na yi? Wẹ mẹ dẹ hẹn wẹ dẹ a? Oh! Mẹ wẹ jẹ village champion, ya wẹ emwi yua o. Ya wẹ emwi yua o. I ma na zaza wẹ gan. Ba wẹ vbe okhuo ni, uwẹ ka ma biẹ mwẹ khian ọmwa. Wẹ. Wẹ mẹ dẹ a, irẹn wẹ dẹ a? Imẹ wẹ dẹ. Imẹ wẹ dẹ. Ya khama wẹ ẹwẹ nọ kọn wẹ, ọ ma yan. Ọ ma yan. Ah, but I don't get you. I ma understand. Ah, who are you talking about? Ọnọ khan na, de ọ khan wẹ nọ hin. U gha tama imẹ na. U ma vbe okhuo nu do alẹga vbe na ghọ kporu. Osayamẹ, u ma Osayamẹ. Oh, that fine girl. Eh? But that girl is not your class. Ẹdẹ vbe dẹ ne ima khian ya fa ru. I gu ẹgbọn ye te mwẹ, that fine girl, that fine girl. Ọ ke sẹ vberriọ, uwa ne ọ ke sẹ vberriọ. Uwa ne ọ ke sẹ vberriọ, I know what. Iya, wẹ erha ya. Wa vbe ghi asẹ nẹ. E lucky ne u mwẹ wẹ, e guys mwẹ owa rre egbe. Tete guys mwẹ rre emwa, ima zanzan wẹ gan. La boy, ye wo wo ni. Eh, I ka ma wẹ nẹ. I ka ma wẹ nẹ. I ka ma wẹ nẹ. Moto ni ma gbo wa. Ma gbo moto ni wa. Wa mi o. Ya ka ma wẹ guys mwẹ. Agbi wẹ nẹ. A ghi ye ke wẹ. A ghi ye ke wẹ. Ya. Come on, get out of here, don't be silly. I ya gbe mu fua ẹvbo na. Wa miẹn ne ogun ya gbuẹ. Wa miẹn ne ogun ya gbuẹ. Mẹ. Agbi wẹ, wa wa ye. Ẹ ya behavior. Ẹdẹmakhiota. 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 Ija. Ẹdẹmakhiota. Ẹ ghi ro iyo. Ẹ ya gbe egbe ua. La wowo. Osa rhie okhuo ne ọ ma guẹ. Lahọ. Ija. Wọn, ọni sẹ. Iye ọmọ ẹn so wu. A na wẹ ne ọ zin egbe ghe ọ biẹ ọvbehe. Ẹo, ẹki nẹ, Osa ya mẹ gu imẹ do na, ọ ma. Irẹn, u khian khian ma vbe nian. Sokpan ọkpa nọ, ọna mẹ sẹ ne ọ do ya gbe egbe ua na, ne ọ do ya mwẹ emwi. Wa yo gbe obọ do si mwẹ emwi. Ọni sẹ wọn. Nọ mwẹ emwi ma ma sẹ mẹ. Ha? Imẹ yo ghi imina nọ. Imẹ ghi khẹ ẹdẹ ne a yọ rre vbe imina na. Ghe ne I wa ye, I gbugbo, Ilogo, Isuaba, Iyoeran, Iduọna, Iduenọkpa. Uyin yi ya sẹ egbe igho nọ, ne ọtẹn mwẹ ne kherhe khian vbe bun ọdọn. I na, I vbe sẹ ya koko, I vbe mu gian, I vbe mu gian, I vbe mu gian vbe owa. Ne irẹn vbe emwi biẹ ne iran ya rri evbare ne uan mwẹ ẹgbẹ. Ẹdẹ i rrie ẹdẹ ẹvbo. Ẹdẹ iran khian ya sa mwẹ sẹ. Ah, ọ zẹ mu yọ mẹ wẹ ma sẹ ne u hẹ na. Ọ zẹ mu yọ mẹ wẹ ma sẹ. Ma hin ota, ẹ ta le ya ma mwẹ. Sirra mwẹ na due ni, ẹ ta lọ ma mwẹ. Uni sẹ do mwẹ mwẹ. Iyo sẹ mwẹ mwẹ. Ha? Lao. Uni sẹ. Ọghe na, vbene a gele mu kpa mu wẹ nẹ ghẹ mwẹ na. Vbe a kha wẹ ma rẹn ghẹ ne Osa ya mu ya do ẹki na. Rhunmwuda, wa vbe Osa ya mẹ. Obọ ma miẹn uhunmwu, ọ wa eva khin. Obọ ma miẹn uhunmwu, ẹvbo ẹre wa eva khin. U ma ti vbe gu mwẹ guan. De ma hin ota. I khama wẹ nian, I na unu gba okotọ vbe egbe Osa ya mẹ. Sokpan ọkpa ne ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ, u ma rhie vbene I ta sẹ. U ma miẹn mwẹ re nian, vbe ọ ya effort mwẹ, uwẹ i blame imẹ na. Ha? Ẹ a ho mwẹ, ne I ma na miẹn wẹ vbe obọ, ẹ a ho mwẹ, orhunmwu ma gha gbe mwẹ. Gọe, vbe ẹvbo na, mẹ ọ ghi ọmwa ne ọ ghi ghọghọ sẹ. I am the most luckiest person on this community. My dear, igho ya fẹfẹ ni zẹ yan wẹ. Eh? Ke ni zẹ community na, ọ ni ru ne family wẹ. I ma regret ẹre. I'm telling you, having you is the most, how will I put it now? Right now, as I'm seeing you, I am happy. But meanwhile, I na wẹ ne I vbe levba I khama wẹ wẹ ẹghẹ sẹ nẹ, I ho ne I wẹ egbe do a rrie Ẹdo, ne I ya take care of business mwẹ, and levba sẹ evba, I ho ne u lele mwẹ a rrie Ẹdo. Eh, ẹmwata? Yes. Ne I lele uwa rrie Ẹdo? Eh, well, mama. Wẹ sẹ kakabọ. Samẹ, Samẹ, wa miẹn unu na da na ghọghọ ẹvbo ẹre. Wa miẹn vbe agbọn yi. Ha? Lare, Abetu, ma woman, ọ ma guẹ na sia. Ma woman ma guẹ sia, I khama nẹ ọ ma guẹ sia, ọ guẹ na wu. Ha? Eke na gbe ovbi ogue yi, ẹdẹ nẹ na, ẹ wa gbe imẹ yọ. What boy na? Are you normal? I ma dey okay. Eh, who are telling me make na mu are do ya treat? What's the problem? Wẹ gba ọghe kpe uwẹ nia, wẹ no better for that, wẹ gba ọghe kpe uwẹ nia. What do you mean? Eh, Babu sẹ, ọ lọghọ yi. Babu, la wẹ gbe a. Baby, let's leave here. Leave here. Gbogbo alayi. Gbogbo alayi. We dey here. We dey here. We dey here. Ha? Eke na gbe ovbi ogue yi, wa gbe mwẹ yọ. Eke na gbe ovbi ogue yi, wa gbe mwẹ yọ. We dey here. Eke na gbe ovbi ogue yi, wa gbe mwẹ yọ. Ha? Iye ke wa la. Agua. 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 We dey here. Wa vbe ko wa rrie. Oh. Agua. Jesus. Agua. Are you okay? I'm not okay. We dey here. Eke na gbe ovbi ogue yi, wa gbe mwẹ yọ. My woman. My woman! My woman! Hey! My woman! My woman! Wa vbe ke wa rrie. Oh, my woman! My woman! My woman! Since ma vbe rinmwian imọto nẹ, ma wẹ ma do a. Ma wẹ, imi ya, ya wẹ ya imọto. Baba, wẹ ne I te gualọ zẹ ẹvbo na. Wa ghẹ wẹ since I miẹn ẹre ruẹ nẹ, na wẹ ne I ya na important nẹ, wa sẹ nẹ. Ẹ keghi ọ ye. Ẹ o. Mẹ te mu gbọgbọ lẹ ye wẹ nẹ. I na vbe te gualọ a dee. Erha wa biọ. I na wẹ ẹvbo na, I mẹ kere. Ẹ na te gualọ a dee, but baba, unu ka ta, but unu ya ma important. Oh, asunu ke ya họ ẹ. Iyọ khama wa tie enye ra yi. Ọ te khama mwẹ baba. Ọ wẹ erha imẹ nọkhua, a tie Idubọ. Vbene erha imẹ ni biẹ ọre Sọnni. But ọtẹn Sọnni ni nọ diọn, ọ wu nẹ. But Sọnni ni ye rre agbọn. Idubọ, ọ wa tie erha mwẹ nọkhua. Ne wa biẹ ẹvbo, ne wa ru ẹvbo, wa biẹ. Sọnni, Sọnni. Aba. Wa wa ti yẹ. Ọ de Sọnni, ọwọ ne ọ bi mẹ ra. Iye na ti jẹ. Wa ti yẹ, wa bi ọkọ. Iye wa, iye wa, Pascal. Ọmọ ẹ̀kọ́ ya lè kẹ ọwẹ, ọwẹ, ọwẹ. Baba, ọtẹn na. Wo lè, wo lè kẹ ya. Ẹ o, etu ẹni ka mu go yọ. Ah, tuẹ, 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 tuẹ. Ah, baba. Mo wa ira, mo ira, mo ira. Wo eri mẹ. I born you. I born you. I born you. Ọtẹn na ni baba. Wa ti eri ọtẹn. Wa ti eri ọtẹn. Wa ti eri ọtẹn. Ọtẹn mẹ. Mẹ ira nọ, ira wa ọtẹn. Ira wa ọtẹn. Baba. Baba. Iran agbọn na ye a? Eh? Eye. Brother, ọtẹn mẹ wẹ wa gele khin. Ọtẹn mẹ. Eye Osanobua, ofo wa fo mwẹ. Ofo wa fo mwẹ, ebe ya wa yọn mwẹ, ọ keghi ne wa kie ukpọn rhie fua. Wo go ya kie ukpọn rhie fua, ma. Ovbi ẹya, ẹ? Eh, ọ ya sunu, ẹ, ọtẹn mẹ. Eno ọ rre uwẹ gbe erriọ vbe rre mwẹ. Nene emwi te ọ ye, imẹ ye shock, imẹ ye rre shock right now. Eh? Ah, ẹdẹ Osanobua ne ọ wẹ ne imẹ tae ladian, na do khama baba. Eh, ọ na do na ne emwi ya fẹfẹ, na explain ma rẹn, eni erha mwẹ nọkhua, eni erha mwẹ, eni iye mwẹ, tama emwi ya fẹfẹ ne ọ ya mwẹ la ẹvbo na. Maybe by now, ọ ke ma vbe wẹ ya ru emwi ọdọ amwẹ nẹ. Nene emwi a gha dee, ọ wẹ okay, ne I mu uwẹ a rrie hotel, ọ vbe la mwẹ orhiọn, mẹ, ọ di uwu imọto nọ ni wa vbe ruẹ. I wẹ ẹo ne I wa ziẹn egbe, I ka mu igho yọ wẹ ọnii ke, I ru emwi ọdọ amwẹ. Ah, mẹ, ah, till now, imẹ ye kpọnmwẹ Osanobua wẹ mẹ ma he rhie ẹre kan. De ne I khian tama imẹ. Ọ, maybe a do wẹ ne a rhọkpa do la ye ẹgbẹe rre. Ọnii rhie mẹ ne imẹ gualọ khian, egbe a do wẹ ne imẹ la ye ẹgbẹe rre, ẹ work nian. Eh? Yo, brother. Hi. Iye uwẹ wa koko wẹ ke rhirhi uni a dee. E baba vbe din o. Baba wa mwẹ ọmọ vberrian na. Ọ ma tama mwẹ, ọ ma tama iye mwẹ. That is men for you. Baba mwẹ gbe odin, brother. Ne I wa kin mẹ egbe sẹ. Ne ọ ghi wa ya mwẹ ro iyo boyfriend mwẹ, brother. Boyfriend mwẹ ni ọ ma gbe. Yọ zẹ vbe rre agbọn, yọ zẹ vbe ye school. Baba rhie vbe o, iye mwẹ a rhie vbe o, yọ gha rre ekpa, yọ gha rre ubi. Yọ gha ru eya ni ma, brother. Emwi ne ọ ru ne baba. Boy, e dọghọ ni, the problem ni rrọọ. Since ma do na wẹ ovbi erha ẹre ima, e problem ọ ghi wẹ, ọ ghi mẹ ghi nọ right now. Ọ ghi mẹ mwẹ ovbi erha, ọ vbe emwi, ọ vbe iye, ọ vbe iye mẹ na mẹ gha ru mẹ ọkpa yẹn te wa biẹ. Gbọn Osanobua na ru mẹ miẹn erha imẹ nẹ, and ọtẹn mwẹ wẹ i vbe khin now. E problem ọ ru wẹ, problem ọ ghi mẹ ghi vbe nọ. Ya lele wẹ ya gu ẹre. I will talk to him then. Ẹmwata. Yes. Brother, wẹ ya yi wọ miẹn wẹ vbe. Ah, how is here? Wa gu ẹre guan. Yes, now. Ọmọ o. Yo. Ẹ kọ yẹ. I ma do miẹn, ke mẹ ke okha mwẹ. Baba, ma tota. Ke ma ya ta ye, do wo kpọnọ ya, ma ye zẹ a ka o. Wẹ ma do miẹn tọ mwẹ. Wẹ te emwi ne ọ gbe kan, wẹ ne ọ kan, wẹ vbe. Sayamẹ. Sayamẹ. Unu da wo wo vbe na. Emwi ne ọ wẹ de ma ye. Ma wa ya bi ma. Emwi ne ọ gba. Ye khuẹrhẹ, ma wa rhie abe wẹ kakabọ. Kakabọ, a rhe miẹn wẹ ghẹ Pascal. Ọ sẹ mẹ ne ọ suẹn ni, sokpan wẹ ra ye, a khian tie ẹbọ nẹ nian. Pascal ne ọ wa sẹ emwi na nian. Ọ gu ẹre wẹ erha ẹre ọ gualọ gha die ẹvbo na. A ghi ra mẹ ọ rre Pascal. Osayamẹ vbe Pascal yan gha, vbe Pascal yan gha vbe erha. Vbe erha. Ọ nọ vbe. Ga wo wo la. Akọ ẹkpo Osanobua nian. Ọ ma ka Pascal vbe Osayamẹ. Ya wo ọkpa. Ya ma wo mi ọdọ wa. Ma bẹghe ghẹ ikpẹdẹ a ye de fia khẹ. Ọ nọ. Ẹ ma wo da wo wẹ, ne ọ gbe ka gbe, ẹ mi ma ye la. Osayamẹ na, ọ te ma rre yan, sokpan. O, a o na wo kọ, gege, a mu ẹlẹ ma gbọn. Ọ ma gi ẹre. Baba. Baba vbe ye, wa ru ẹse. Mẹ te ru wẹ Osanobua miẹn imẹ. Rhunmwuda ẹgbo vbe ogo ni la, na miẹn wẹ ne ẹgbo uwa, wa ya miẹn mwẹ yi. Mẹ te vbe Osanobua, ọ vba miẹn miẹn ya. Wa, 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 wa. Ẹ na wẹ ma, ne I zin egbe. Ughe nian, ovẹn na do gualọ idagbo. Ọ rhirhi a ye emwi na, evba fi ọla nẹ. Ẹdọnọ, ẹdọnọ. A de ne ẹmwẹ khọn uru, a ghi sinmwi. Iyọnọ to rre, ẹdọnọ. Wa ru ẹse, ru ẹse baba, ru ẹse ye. Wa ru ẹse. A zẹ gbẹzẹ, ọ ma dunna. Ọ dunna, je clear. Emwi ne ọ ghọ ọmwa, ẹ vbe lọ sẹ ọmwa. No dey wrong, no dey wrong, my pikin. Ayọ na vbe dobọ vbe ye umọdia. Ọ je vbe bu na ẹdẹ. Ọni a ma wu emwi ọmwa wi. Iyọnọ, iyọnọ. Emwi ọmwa wi vbe. Osanobua ta nẹ. Ọmọ, wẹ se, wẹ se, wẹ se. Dobọ ẹdẹ. Ah, baba, iye, wa la, wa gui, baba, ni mudia si la to to se dan. Ẹ o, iye, mẹ ma te ka wẹ akudẹrẹ rrie ọni ma ta yi. Ẹ o, a ma wa ga wẹ ye, mi ma jẹ ti ma ghọghọ. Ọ gha re vbe so nọ, unu wẹ ya wẹ ni ma, ọ go piari. Ọ ye wa nọ. Ah, kpasi kuẹkuẹ. Ọ ma wọ khin to mẹ, de ma kota, taba nọ fian gbọdọ ma o. De ma so yẹn zi ma hu nọ si. Wẹ nọ wẹ ru ọtọ nọ a ru dẹ. Mo la. Wẹ so to. Ma wẹ ọ do miẹn. Iye baba ni wọ, vbe idobọ ẹdẹ rọ ni yeye. Mẹ a rrie owa ota. Ah, kpasi kuẹkuẹ. Ma ovbi iye mwẹ a gba rre. Ma ovbi iye mwẹ a gba rre. Tọmọ wa. Kọye. Tọmọ wa. Kọye.